Ӗмӗрсем иртсе пыраҫҫӗ, ӳстерсе ӑс-хал мулне, кӗнекеҫӗсем шыраҫҫӗ чӑвашсен кунне-ҫулне. Тинкеретпӗр малалла, кайрине те халь куратпӑр. Манӑн шухӑшӑмпала эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр. Паянхи уявӑн сӑлтавӗ пысӑк. Мӗншӗн тесен Чӑваш наци радиовӗ вунӑ ҫул каялла шӑпах ака уйӑхӗн 25-мӗшӗнче аслӑ патриархӑмӑр Иван Яковлевич Яковлев ҫуралнӑ кун Чӑваш чӗлхи кунӗнче ӗҫлеме пуҫларӗ. Вӑл республикӑра пӗтӗм йышши радиопродукци туса кӑларакан пӗртен-пӗр радиостанци пулса тӑчӗ. Халӗ Чӑваш наци радионе тӗнчипех итлеме пултараҫҫӗ. Ку радио талӑкӗпех калаҫать. Эфир ҫуррине юрӑ-кӗвӗ, тепӗр пайне информаципе аналитика, обществӑпа политика, литературӑпа драма, ӑслӑлӑхпа вӗрентӳ, Ача-пӑча, вӑйӑ-кулӑ передачисем йышӑнаҫҫӗ. Кашни уйӑхра тӗрлӗ жанрлӑ 60 ытла кӑларӑм тухса тӑрать. Аталану концепцийӗ тӑрӑх 65 проценчӗ чӑвашла, 30 проценчӗ вырӑсла, 5 проценчӗ республикӑра пурӑнакан ытти халӑхсен чӗлхисемпе пулмаллаччӗ. Юлашки вӑхӑтра вара Чӑваш наци радиовӗн хумӗсем ҫинче тӑван чӗлхепе тухакан кӑларӑмсен йышӗ 80 процента ҫитрӗ. Чӗнет чӑвашсене савма, Сӳнми чапне куллен сарма. Ку наци радиовӗн сасси, Ун ҫут малашлӑх пуласси. Хӗвел тухать сарӑлса, Шӑвать уйӑх ҫуталса. Мӗнпур чӑваш санпа пӗрле, Юратнӑ радио кӗрле. Хисеплӗ тӑвансем, радио тусӗсем, сире пурне те Чӑваш наци радиовӗн вунӑ ҫулхи юбилей ячӗпе саламлатпӑр! Сирӗн умра Чӑваш наци радиовинче пӗтӗм чунне парса ӗҫлекен, кунсерен, каҫсерен чӑваш халӑхӗн ӳсӗмлӗ ӗҫӗ-хӗлӗ, тӗрлӗ енлӗ пултарулӑхӗ ҫинчен каласа парса тӑракан ӗҫченсем. Чӑваш наци радиовӗн ӗҫӗ чӑннипех те калӑплӑ. Ҫак пысӑк ӗҫе куллен-кун пурнӑҫласа пыма нумай ҫын хутшӑнать. Радио ӗҫченӗсемпе пӗрле штатра тӑман корреспондентсем те тӑрӑшулӑх кӑтартаҫҫӗ. Ҫак шутра САС пӗррехинче кӑларӑмсене ертсе пыраканӗ, Чӑваш Республикин искусствӑсен тава тивӗҫлӗ деятелӗ, Чӗмпӗр облаҫӗн культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Ҫеҫпӗл Мишши, Иван Яковлев, Фатых Керим ячӗллӗ премисен лауреачӗ Светлана Азамат. Экстренный час йӗркелӳҫи Следстви комитечӗн подполковникӗ Олег Дмитриев. Василий Лапин ӗҫне кура хисепе кӑларма йӗркелесе пыраканӗ. Чӑваш Республикинчи профессилле ҫыравҫӑсен пӗрлешӗвӗн ертӳҫи. Самана таппи кӑларӑма йӗркелесе пыраканӗ Лидия Филиппова. Кулӑш лаҫҫи кӑларӑма йӗркелекенӗ Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Виталий Сергеев. Тата мӗн кирлӗ пурнӑҫра кӑларӑм авторӗ Чӑваш халӑх артисчӗ Людмила Семенова. Работай правильно кӑларӑмӑн авторӗпе ертӳҫи Кирилл Милюхин. Каҫхи микс ҫамрӑксен программине калӑплаканӗ республикӑри Чӑваш патшалӑх пукане Тарасова Эвет. Перекресток кӑларӑма тытса пыраканӗ Марина Арсентьева. Трибуна уполномоченного кӑларӑма ертсе пыраканӗ Надежда Прокопьева. Финансовый навигатор тата финанс навигаторӗ кӑларӑмсене калӑплакансем Марина Барсукова тата Алиса Александрова. Радиора штатра тӑракан редакторсемпе эпир сире каярах тӗплӗнрех паллаштарӑпӑр-ха. Халӗ вара мӗнпур радио ӗҫчене чӑваш халӑхӗн маттур та сатур ывӑлӗ-хӗрӗсене тайма пуҫ тесе калас килет. Вӗсем йӗркелесе ертсе пыракан кӑларӑмсене итлесе эсир вӗсене сасран аванах паллатӑр. Паян вара вӗсене куҫа-куҫӑн курма, вӗсем тӑвакан пархатарлӑ ӗҫшӗн тӑвӑлӑн алӑ ҫупса тав тума пултаратӑр, туссем. Эфирта Чӑваш Ен. В эфире Национальное радио Чувашия. Пӗлетпӗр ӗнтӗ, вунӑ ҫул каялла шӑп та лӑп ҫак кун Чӑваш наци радиовӗ ӗҫлесе кайнӑ. Радиохумсем ҫинче уҫӑмлӑн янрама тытӑннӑ. Паллах, пӗрремӗш утӑмсем тума пӗрре те ҫӑмӑл пулман. Пӗр харӑсах мӗн чухлӗ ыйту тухса тӑман пулӗ ӗнтӗ. Техника йӗркелӗвӗн ӗҫӗсем те, радиокорреспондентсене ӗҫе илесси те, кирлӗ хутсене ҫырса хатӗрлесси те тата ытти те, тата ытти те. Паянхи уяв каҫӗнче вунӑ ҫул каялла ҫак ӗҫе пуҫласа янӑ ҫынсем те пур. Эпир вӗсене алӑ ҫупса сцена ҫине йыхравлатпӑр. Татьяна Евдокимова. Александр Валеев. Галина Якимова. Василий Филиппов. Сергей Максимов. Алена Максимова. Лира Леонтьева. Валерий Иовлев. Виктор Дмитриев. Роза Деменцова. Владимир Егоров. Олег Прокопьев. Ксения Алексина. Дмитрий Митяев. Татьяна Львовна Евдокимова вӑл вӑхӑтра радио пуҫлӑхӗ пулнӑ май пӗтӗм ӗҫсене йӗркелесе пынӑ. Халӗ унӑн сӑмахне итлер. Эфирта Чӑваш Ен. В эфире Национальное радио Чувашия. Ыр каҫ пултӑр хаклӑ ентешсем. Тавтапуҫ сире пирӗн уява ҫитнӗшӗн. Дорогие наши слушатели, мы очень благодарим вас, что вы нас поддержали, что все эти 10 лет были с нами. Без вас Национальное радио Чувашии бы не состоялось. Как бы трудно ни было, я очень благодарю правительство нашей республики с тем, что оно постоянно поддерживало нас во всех начинаниях. И только благодаря вам, нашим слушателям, благодаря нашей Чувашской республике это радио состоялось. Сегодня, в чистый четверг, я думаю, что можно сказать, что еще в давние-в давние времена было сказано, сначала было слово. И именно с нашего радио началась новая эпоха в истории, в культуре Чувашской Республики. Я думаю, что мы сделали очень многое для того, чтобы наш красивый, могучий, прекрасный язык сохранился, чтобы о нем услышали во всех уголках нашей прекрасной земли, нашей прекрасной страны. И спасибо вам большое за поддержку. И благодарю всех тех, кто со мной вместе начинал это радио. Мы действительно начинали с нуля, не знали, ни с какого бока взяться, с чего начать. Делали ошибки, конечно, но только то, что мы постоянно ощущали поддержку вас, наших дорогих слушателей, все это случилось. С праздником вас! И, как правильно говорится, Иберпулна, Пур, Мулатпар. Сцена ҫине Чӑваш наци телерадиокомпанин ертӳҫин ҫумне Александр Магарина чӗнетпӗр. Чӑваш Ен, Чӑваш Ен, наци радиове. Хаклӑ тӑванӑмӑрсем, ҫавӑн пекех калас килет, мӗншӗн тесен ҫак вунӑ ҫулта, паллах, эпир пӗр-пӗринпе тӑванлашса ҫитрӗмӗр. Чӑн малтан паян Уяв пуҫӗнчех тав сӑмахӗ калас килет хамӑрӑн ӗҫтешсене, ӗҫченсене. Вӗсем нумайӑнах та мар, анчах та ҫакнашкал пысӑк ӗҫ тӑваҫҫӗ. Паллах, тайма пуҫ пирӗн хамӑрӑн пӗрремӗш ертӳҫе Татьяна Львовна Евдокимовна. Татьяна Львовна, йышӑнсамӑр паянхи уяв каҫӗнче ҫак чечек ҫыххине тата пирӗн йышран тав сӑмахӗ. Чӑнах та наци радиовӗн вӑйӗ вӑл ман шутпа ҫак ӗҫченсенче тата сирте хаклӑ куракансем, хаклӑ итлекенсем. Яла тухса каятпӑр-и е хулари хваттерсене кӗретпӗр-и, унта Чӑваш наци радио янранӑ чухне эпир туйсах тӑратпӑр. Чӑваш халӑхӗ пур-ха, ун чӗлхи пӗтмест, пирӗн халӑх вӑйӗ иксӗлмест. Тата пирӗн вӑй вӑрттӑнлӑхӗ ман шутпа ҫакӑнта та пур. Куратӑр-и, пирӗн йышра ҫамрӑксем те пур, аслисем те пур, ваттисем те пур. Чӑн-чӑн чӑваш ҫемйи пекех. Мӗншӗн тесен аслисем ҫамрӑксене вӗрентсе пымалла, вӗсене ӗҫлеме кӑна мар, пурнӑҫ тути-масине те вӗрентсе пымалла. Ҫапла вӗт-ха. Пирӗн наци радиовӗнче шӑпах ҫакӑ пулса пырать те. Ку вӑл тепӗр вӑрттӑнлӑх. Тата тепӗр вӑрттӑнлӑха та паян уҫса парас килет. Мӗншӗн тесен ҫак кашни этемӗн пысӑк чӗринче чӑвашлӑх туйӑмӗ тапса тӑрать. Ман шутпа, хӑйсен сӑмахӗпе, хӑйсен юррикӗпе вӗсем ҫак туйӑма сирӗн пата та лайӑхах ҫитерсе пыраҫҫӗ. Ахальтен мар пирӗн наци радион студине кӗрсен кам та кам та кам та пулнӑ, паллах, ӑна асӑрханӑ, кам пулманнисем пулӗҫ-ха. Унта пысӑк саспаллисемпе ҫырса хунӑ. Чӗлхе мар, чӗре калаҫать тесе. Чӑнах та, йышӑнсамӑр пирӗн чунтан чӗререн тухакан ӑшӑ саламсене, ӑшӑ сӑмахсене. Тайма пуҫ сире пурне те пӗрле пулар. Тав. Уявпа. Тавтапуҫ. Хаклӑ хӑнасем, сире зала анса хӑвӑрӑн вырӑнсене йышӑнма ыйтатпӑр. Эсир камсем те, ӑҫтисем? Ҫулта ирте ыйтсан пиртен, эпир калатпӑр, чӑвашсем, ҫӗршывӑм пирӗн Чӑваш Ен. Асаттесен пархатарне чӑваш упрать чӗринче, шӑрантарать чун юррине Раҫҫейӗн тӗп урамӗнче. Килетпӗр хӑнана. Шупашкар, Шупашкар, саламлатпӑр сана, сана. Сирӗн умра Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗ пулчӗ. Сауна Чӑваш Ен сюитӑпа саламларӗ. Кӗвви Аристарх Орлов Шуҫӑмӑн, сӑвви Юрий Плотниковӑн, лартаканӗ Александр Ангаров, илемлӗх ертӳҫи Раҫҫей Федерацийӗн халӑх артисчӗ Юрий Васильев. Халӗ вара сцена ҫине Чӑваш Республикин цифра аталанӑвӗпе информаци политикин тата массӑллӑ коммуникаци министрӗн ҫумне Юлия Стройковӑна чӗнетпӗр. Сӑмах май, Юлия Викторовна чылай ҫул хӑй те Чӑваш наци телерадиокомпанинче вӑй хунӑ. Чӑваш Ен, Чӑваш Ен. Добрый вечер, уважаемые друзья, коллеги, радиослушатели. Очень приятно сегодня находиться здесь и одновременно очень волнуюсь, потому что я тоже маленькая частица этого большого дружного коллектива национальной телерадиокомпании «Чувашия». Мне очень хочется поздравить весь коллектив сегодня. Национальное радио – это замечательная радиостанция, которой исполняется сегодня 10 лет. 10 лет для радиостанции – это и много, и мало. Но за эти 10 лет у нас появились свои постоянные радиослушатели, рекламодатели. И то, что сегодня этот зал полон, говорит о том, что национальное радио Чувашии любят, знают, слушали, слушают и будут слушать. Конечно, мне в первую очередь хотелось бы поздравить сегодня с этим знаменательным, замечательным днем Татьяну Львовну Евдокимову, первого директора Национального радио Чувашии, Олега Ивановича Прокопьева. Без этих людей, наверное, не было бы этой радиостанции. И, конечно, без Виктора Николаевича Дмитриева. Это вот три человека, которые сделали эту станцию. Хотелось добавить, наверное, то, что в этом году Национальное радио ждут некоторые перемены. Например, нас будут слушать в Ядринском районе везде. Мы меняем УКВ передатчик в Ибресях на FM. И поэтому у Национального радио будет больше, будут слушать, в общем, нас везде. Хотелось бы поздравить еще раз все национальное радио, весь коллектив с днем рождения, пожелать всем сотрудникам здоровья, счастья, благополучия. Пусть ваших радиослушателей будет все больше и больше, и чтобы ваши семьи были здоровы. И я надеюсь, что у этой радиостанции большое будущее. А сейчас мне хотелось бы, наверное, вручить награды. Чӑваш Республикин цифра аталанӑвӗпе информаци политикин тата массӑллӑ коммуникаци министерствин Хисеп хучӗпе Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗн реклама пайӗн пуҫлӑхне Светлана Валерьевна Жебеда чысланӑ. телерадиокомпании и, конечно же, для национального радио. Человек, который зарабатывает деньги для национального радио и национальной телерадиокомпании Чувашии. Этого человека знают все рекламодатели Чувашии. Поздравляем тебя. Министерствӑн тав хучӗпе Чӑваш Ен наци радиовӗн музыка редакторне Ирина Алексеевна Лампасовӑна чысланӑ. Я думаю, что многие знают голос Ирины, но сегодня, наверное, все увидели, какая она красавица. И таких девушек на национальном радио Чувашии очень много, каждая красавица. Ирина, поздравляем вас. Здоровья, счастья, успехов, чтобы у вас все-все получалось. Будьте счастливы. Чӑваш Республикин культура, национальноҫсен ӗҫӗн тата архив ӗҫӗн министерствин тав хучӗпе Семенова Людмила Валерьевна чысланӑ. Вот видите, в подтверждение моих слов еще одна красавица. Поздравляем! Счастья, здоровья и больших творческих успехов! Министерствӑн тав хучӗпе Чӑваш Ен наци радиовӗн сасӑ режиссерне Дмитрий Владимирович Ефремова чысланӑ. На национальном радио есть еще вот такие красивые молодые мужчины. Чӑваш Республикин культура, национальноҫ ӗҫӗсен тата архив ӗҫӗн министерстви Самделова Мария Петровна чысланӑ. Поздравляем. Чӑваш патшалӑх канашӗн ертӳҫин ҫумне Александр Иванович Федотова сцена ҫине йыхравлатпӑр. Хисеплентешсем, хисеплерен те хисеплӗ уҫӑ, ҫепӗҫ, ӑшӑ сасӑллӑ Чӑваш наци радиовӗнче ӗҫлекен ӗҫченсене, Чӑваш патшалӑх канашӗнчен, пур депутатсенчен ӑшӑран та ӑшӑ салам. Сирӗн ӗҫре ӳсӗмсем пулччӑр. Ӗмӗтсем хӑвӑртан малта пултӑр, ӑна хӑваласа тытмалла пултӑр. 10 ҫулхи юбилее ҫеҫ мар, 100 ҫулне те ҫеҫ мар. Ӗмӗрӗпех Чӑваш наци радиовӗн кунӗ пулмалла. Эпӗ шутлатӑп, пулатех. Ҫапла-и? Ҫак ӗмӗр пуҫламӑшӗнче влаҫ тытӑмӗнче уйрӑмӑнах малтанах Чӑваш наци радиовне уйрӑм хумсемпе ӗҫлесси ҫинчен нумай калаҫусем пулнӑччӗ. Ҫапах та калаҫрӑмӑр-калаҫрӑмӑр та ӗҫӗ пуҫӑнчӗ, пулчӗ. Халь ӗнтӗ 10 ҫул пӗрле утса тухрӑмӑр. Халӗпе паян сирӗн пата ҫакӑнта илнӗ чухне пӑхса тухатӑп та халь интернет кнопкӑсем ҫине пусатӑн та унта пур япали те тухать унта. Пӑхса ларатӑп та чӑннипех те тӗлӗнетӗп. Эсир талӑкӗпех кунӗ-ҫӗрӗн чӑвашла хыпарлатӑр. Ҫапла пултӑрччӗ вӑл. Лайӑххи ҫинчен те ҫырас пулать, если мал туртӑмлӑ пулас пулсан, нумайтарах лайӑххи ҫинчен ҫырас пулать. Япӑххисем ҫинчен те ҫырас пулать. Тиркесси вӑл пулмалла. Тепӗр чухне пулать пирӗн ҫавӑн пек. Тиркесси пирӗн нумайтарах, лайӑххине ячӗшӗн ҫеҫ. Айтӑр-ха ӑна ҫавӑрӑпӑр. Хамӑра хамӑр юрататпӑр пулсан, лайӑххи ҫинчен нумайтарах калаҫӑпӑр. Тиркесси ҫинчен те манмӑпӑр. Эпӗ тӳрремӗнех калатӑп сире. Михаил Васильевич та хӑех хуллен ҫав сӑмахсене палӑртса пырать. Эпир пӗри те каламастпӑр. Пирӗн те влаҫ тытӑмӗнче ӗҫлекенсен ӗҫлесе ҫитерейменни питӗ нумай. Эпир ӑна хуратпӑр, эпир ӑна уйрӑмӑн хӑш-пӗр ыйтусене татса параймастпӑр та сирӗнсӗр. Ҫавӑнпа та эпӗ сире чӗнсе йыхравласа калатӑп, Чӑваш наци радиовӗнче ӗҫлекенсене эсир пирӗнпе пӗрле пулатӑр пулсан, Чӑваш наци радиовӗ ӗмӗрлӗхех пулать. Ҫапла пултӑр. Ҫапла пултӑр. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн Хисеп хучӗпе наци радиовӗн пӗрремӗш ертӳҫине Татьяна Львовна Евдокимовнӑна чысланӑ. Ӑна чысламасӑр мӗнле ӗнтӗ? Пӗрремӗш утӑмсене вӑл ертсе пынипе пулнӑ вӗт-ха. Ҫавӑн пекех Хисеп хучӗпе Чӑваш Ен наци радиовӗн продюсерне Виктор Николаевич Дмитриева чысланӑ Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн Хисеп хучӗпе. Виктор Николаевич мана каларӗҫ, Тӑвай район хастарӗ тесе ҫапла-и? Мотор. Сире те Тепӗр хут сире пурсӑра та уяв ячӗпе. Уяв каҫне хавас кӑмӑл-туйӑм парнелекенӗ Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗ, илемлӗх ертӳҫи Раҫҫей Федерацийӗн халӑх артисчӗ Юрий Васильев. юрлаҫҫӗ. Кӗвви Герман Лебедевӑн, ташша лартаканӗ Александр Ангаров. Чӑваш наци радиовӗн хыпарҫисем Наталья Новикова-Григорьева, Снежана Тимофеева, Маргарита Сурикова. Тата «Работай правильно. Финансовый навигатор. Трибуна уполномоченного» кӑларӑмсен йӗркелӳҫи. «Все дороги ведут в Чувашию» кӑларӑмӑн авторӗ, шеф-редактор Людмила Семенова. Эфирта ҫӗнӗ хыпарсем. Паян чӑваш халӑхӗн Иван Яковлевич Яковлев ҫуралнӑ кун. Чӑваш халӑхӗ чӑваш чӗлхин кунне уявлать. Ҫак кун вунӑ ҫул каялла Чӑваш наци радиовӗ пӗрремӗш хут Яковлев палӑкӗ умӗнче савӑнӑҫлӑ митинг вӑхӑтӗнче янӑраса кайнӑ. Вуннӑмӗш ҫуралнӑ кунне Чӑваш наци радиовӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче паллӑ тӑвать. Тӑван тавралӑх пархатарӗ, чӑваш тӗнчи илемӗсем. Тӑван тавралӑх пархатарӗ, ӗҫчен, хӑюллӑ чӑвашсем. Халӗ вара сцена ҫине саламлама эпир чӗнесшӗн Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутатне Николай Курчаткина. Зира тӑван ал ҫутнипе туссем. Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ чӑвашсем, пирӗн Чӑваш наци радиовӗнче ӗҫлекенсем, чӗннӗ хӑнасем. Паян чӑнах та пирӗн питӗ пысӑк уяв. Эпир сирӗнпе Чӑваш чӗлхин кунне тата пирӗн юратнӑ Чӑваш наци радиовӗ вунӑ ҫул тултарнине паллӑ тӑватпӑр. Калас пулать ӗнтӗ, ҫак вӑхӑтра чӑнах та тӗрлӗрен самантсем пулчӗҫ. Пӗр вӑхӑтра пирӗн чӑвашсем чӑвашла сахалтарах калаҫма пуҫларӗҫ. Ҫак Чӑваш наци радиовӗнче ӗҫлекенсем тата патшалӑх тытӑмӗнче ӗҫлекенсем ҫынсем тӑрӑшнипе юлашки ҫулсенче чӑваш чӗлхи аталанма пуҫларӗ. Ҫавӑнпа та чи малтан ӗнтӗ ҫак йывӑр ӗҫе туса пынӑшӑн манӑн наци радиовӗнче ӗҫлекен ӗҫченсене тав сӑмахӗ каласа ҫирӗп сывлӑх, ӑнӑҫу, килӗшӳ, ӑнлану сунас килет. Чӑнах та пурнӑҫӗ малалла пырать. Хӑш-пӗр чухне Александр Иванович каларӗ ӗнтӗ, машин ҫинче ларса пынӑ чухне, хӑш-пӗр ҫинче чухне анчах мар ӗнтӗ, яланах Эпир, чӑвашсем, чӑваш юррине, чӑвашла мӗн каланни итлес килет. Пирӗн чӑнах та тӗрлӗрен передачӑсем пур. Эпир ӗнтӗ ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсем пирӗн ял ҫинчен каланни ытларах илтес килет. Ялта мӗнле ӗҫсем пулса пыраҫҫӗ, ял хуҫалӑх предприятисем мӗнле аталанса пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫав ӗҫсене туса пыраканӗ пирӗн нумайӑн вӗсем Чӑваш наци радиовӗнче. Вӗсенчен те ытларах каҫсерен калаҫаканни, пирӗн чӑваш культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Владимир Евгеньевич Егоров. Ҫак чӑваш ял хуҫалӑх ҫинчен нумай каланшӑн, ял хуҫалӑхне яла аталантарма пулӑшса пынӑшӑн Владимир Евгеньевич Егорова тав сӑмахӗ каласа ҫирӗп сывлӑх сунас килет. Ҫакӑнта мана паян калар ӗнтӗ ял хуҫалӑх министрӗ, Чӑваш патшалӑх председателӗн ҫумӗ Сергей Геннадьевич Артамонов. Ун ячӗпе ӗнтӗ Чӑваш наци радиовӗнче ӗҫлекенсене ҫак тӗрлӗрен хисеп хучӗсем пама хушрӗ. Хӑй ятӗнчен Чӑваш наци радиовӗнче ӗҫлекенсене пысӑк тав сӑмахӗ каласа ҫирӗп сывлӑх сунса малалла та ял ҫинчен ытларах калатсӑр тесе калама хушрӗ. Чӑваш Республикин Ял хуҫалӑх министерствин Хисеп хучӗпе ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗн шеф-редакторне Снежанна Николаевна Тимофеевӑна чысланӑ. Саламлатпӑр, тӑвӑлӑн-тӑвӑлӑн алӑ ҫупатпӑр. Чӑваш Республикин Ял хуҫалӑх министерствин тав хучӗпе наци телерадиокомпанийӗн коммерци пайӗн ӗҫченне Анна Николаевна Степановӑна чысланӑ. Министр ячӗпе ӗнтӗ эпир тав хучӗсене патӑмӑр. Чӑвашсем ӗнтӗ уява парнесӗр килмен, килме хӑнӑхман. Ҫавӑнпа та хам ятпа Чӑваш радио, Чӑваш наци радиовӗнче ӗҫлекенсене пӗчик парне парасшӑн. Унта пыракансене кӗрсен ӗнтӗ вӗри шыв ӗҫме, чей ӗҫме вӗсен ҫата сӗтел хушшинче сӗтел ҫинче яланах вӗсем пире кӗтсе илеҫҫӗ, чей ярса параҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫакӑнта ҫав вӗри шывне вӗретекен агрегачӗ тетпӗр ӗнтӗ, вӑл пӑртак кивелнӗ, эпир ӑна хамӑр енчен ҫӗннине парасшӑн. Ҫавӑнта сцена хыҫӗнче вӑл выртать. Шанас килет ӗнтӗ, тепре наци радионе килсен, Владимир Евгеньевич, ҫак ҫӗнӗ ҫак ҫӗнӗ ӗнтӗ кулерпа сирӗн вӗри чай ӗҫтерме ҫынсене яланах кӑмӑл пултӑр. Сцена ҫинче юрӑпа Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Стас Владимиров саламлать. Кӗтсе илсемӗр! Тата унпа пӗрле «Фантом» ташӑ ушкӑнӗ. Ем-ешӗл хурӑн, чечеклӗ уй ҫаран, ку пирӗн савнӑ вырӑн, пулман-и-ха тахҫан. Сӑнатӑп таврана, нимех те улшӑнман, анчах кичем мана, эсӗ юнашар ҫукран. Сӑнатӑп таврана, нимех те улшӑнман, анчах кичем мана, эсӗ юнашар ҫукран. Ах, епле самантлӑх тавӑрам йӑлтах, ӗнерхи хаваслӑх ҫаврӑнмӗ паллах. Киле шурӑм пуҫӗ ак сапса кӑвар, чаршавне кам уҫӗ, эс те, эп те мар. Ӑҫта-ши ҫав ачашлӑх, ӑҫта-ши ҫав юмах, вӗҫленчӗ шухӑ яшлӑх, ун ахрӑмӗ кунтах. Аса илсен сана юхать вӗри куҫҫуль, ик хурӑнта мана халӗ ӑнланаҫҫӗ пуль. Аса илсен сана юхать вӗри куҫҫуль, ик хурӑнта мана халӗ ӑнланаҫҫӗ пуль. Ах, епле самантлӑх тавӑрам йӑлтах, ӗнерхи хаваслӑх ҫаврӑнмӗ паллах. Киле шурӑм пуҫӗ ак сапса кӑвар, чаршавне кам уҫӗ, эс те, эп те мар. Киле шурӑм пуҫӗ ак сапса кӑвар, чаршавне кам уҫӗ, эс те, эп те мар. Тавтапуҫ, тавтапуҫ сире пурсӑра та. Ҫак уяв ячӗпе сире пӗрремӗше тӑван чӗлхе уявӗ кунӗ ячӗпе чӗререн саламлас килет. Хисеплӗр, калаҫӑр, упрӑр, юратӑр хамӑр чӗлхемӗре. Тавтапуҫ сире. Ашшӗ-амӑш куҫӗнче ачи-пӑчи яланах пӗр пысӑк тӗнче. Ачалӑх урхамахӗ, ҫамрӑк хунав, мӗншӗнкке, вӗрентекен сӑмахӗ, Радио Азбука, Уйӑхпи юмахӗсем, Тухтӑр канашӗ, Путь к здоровью, Ӗҫне кура хисепӗ кӑларӑмсен авторӗ тата ертсе пыраканӗ Ҫемен Элкер преми лауреачӗ Алина Герасимова тата унӑн ҫамрӑк тусӗсем. Чӑваш наци радиовӗ вунӑ ҫул тултарнине халалласа Алина Герасимова пуҫарнипе ятарласа республикӑри ачасен пултарулӑхне палӑртакан «Саркайӑк» фестиваль-конкурс кӑҫал ҫулталӑк пуҫланнӑранпах пырать. Алӑ ҫупса хапӑл тӑватпӑр. Ҫунатлӑ урхамахӑм, ман ӗмӗтсен хуҫи, ҫӗнӳллӗн вӗҫтерет вӑл ҫӗрпе пӗлӗт ҫийӗн. Чӗлпӗрне эп тытнӑ, кур, хамах. Ҫитес ҫӗре те ҫитӗпӗр часах. Ачалӑх урхамахӗ! Пирӗн ача-пӑча кӑларӑмӗсене хатӗрлесе ертсе пыма пулӑшакансем, ҫакӑн пек чӗкеҫ чӗлхеллӗ чӑваш чунлӗ ачасем Елчӗк районӗнчи Аслӑ Елчӗк ялӗнчи Машӑпа Юлия Адюковасем, Шупашкарта пурӑнакан Тимур Смирнов, Регина Сислякова. Вӗсем пирӗн ӗҫе малалла тӑсакансем, вӗсем пирӗн шанӑҫ, вӗсем пирӗн пуласлӑх. Тепӗр хут алӑ ҫупса саламлар-ха вӗсене. Чӑваш наци телерадиокомпанийӗн Хисеп хучӗпе чысланӑ Юлия Адюковӑна тӑвӑлан алӑ ҫупса саламлатпӑр, туссем. Хисеплӗ куракансем, ҫак ҫамрӑк корреспондентсем Чӑваш наци радиовӗн пуласлӑхӗ. Вӗсен Чӑваш наци радиовӗн ҫамрӑк сассем. Сире пӗр питӗ пысӑк тав сӑмахӗ каласа пӗртак хавхалантарма тав сӑмахӗсемпе хавхалантаратпӑр. Ҫавӑн пекех тав хучӗпе чыслатпӑр Шупашкарти 38-мӗш шкулта 11-мӗш класра вӗренекен Регина Сеслюковӑна. Шупашкарти улттӑмӗш шкулта ҫиччӗмӗш В класра вӗренекен Тимур Смирнова ҫакӑн пекех тав хучӗпе. Чӑваш Республикинчи Елчӗк районӗнчи пиллӗкмӗш класра вӗренекен Мария Адюковӑна та ҫакӑн пекех чыслатпӑр. Тӑвӑлан алӑ ҫупатпӑр, туссем. Сире пысӑк тав, Арина Васильевна, пире малалла пулӑшса пынишӗн, тӗрӗс ҫул ҫине тӑма пулӑшнӑшӑн. Пирӗн уява Ҫӗнӗ Шупашкарти химик культура керменӗнчи ачасен Шевле ушкӑнӗ килсе ҫитрӗ. Ертӳҫи Надежда Владимировна. хӗвел хе-хей! Пирӗн шанчӑклӑ туссем, туссем! Тусарята ан ӳркен, тусарята ан ӳркен, ҫирӗп пулӑр ӗненсен! Уҫӑ сывлӑшра пулма, тӑрӑшса яланах, каҫхине вӑҫӑрма, хӑнӑх пулӑн сывӑрах, ҫулла футбол выляма, кӑмӑл туйӑс юлташпа, хӗлле хоккей выляма, йӗтӗрпеле ӑмӑртма. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. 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 Уҫӑ сывлӑш-шыв сар хӗвел хе-хей! Пирӗн шанчӑклӑ туссем, туссем! Тусарята ан ӳркен, тусарята ан ӳркен, ҫирӗп пулӑр ӗненсен! Ҫӗнӗ Шупашкарти ачасен Шевле ушкӑнӗ. Ертӳҫи Надежда Владимирова. Халӗ вара Раҫҫей Пенси фончӗн Чӑваш Республикинчи уйрӑмӗн управляющине Роза Кондратьевӑна сцена ҫине хӑпарма ыйтатпӑр. Чӑваш Ен, Чӑваш Ен, наци радиовӗ. Хисеплӗ наци радионче ӗҫлекенсем тата ӑна итлекенсем, паянхи савӑнӑҫлӑ кун сире пурне те ҫак наци радионе уҫнӑранпа вунӑ ҫул ҫитнӗ ятпа саламлас килет. Ҫак вунӑ ҫул хушшинче пенси тытӑмӗнче те тӗрлӗрен улшӑнусем пулса пычӗҫ. Наци радионче ӗҫлекенсем пирӗн пенси фончӗнче пулса иртнӗ ҫӗнӗлӗхсем ҫинчен радио итлекенсене хӑй вӑхӑтӗнче ҫитерсе пачӗҫ. Вырӑсла каласан, событие не состоялось, если не прозвучало в средствах массовой информации теҫҫӗ. Пире уйрӑмах аслӑ ӑрури ҫынсене пӗлтермелли хыпарсем пулса пыраҫҫӗ. Нумайӑшӗ килтен те тухаймасть пуль, хаҫат-журнал та илсе вулаймаҫҫӗ пуль. Ну, радиори передачӑсене вӗсем илтме пултараҫҫӗ. Халь юлашки вӑхӑтра тата уйрӑм-уйрӑм передачӑсем туса пыраҫҫӗ. Чӑнласа калас килет, ҫамрӑк журналистсем те, ҫуллӑрах ҫынсем те пире яланах радио ӗҫченӗсем пулӑшса тӑни питӗ кӑмӑллӑ. Ман шанас килет, пирӗн ҫыхӑну малалла та аталанасса, халӑха, чӑваш халӑхне ҫӗнӗ хыпарсемпе, ырӑ хыпарсемпе савӑнтарасса. Паянхи праҫник ячӗпе сирӗн коллектива эпир ӗлӗкрен ӗлӗкрен тухнӑ йӑлапа приветственный адрес тетпӗр, ҫав салам адресе парасшӑн. Виктор Николаевич, йышӑнӑр. Виктор Николаевич, сире сцена ҫине йыхравлатпӑр. Унта хӗрарӑмсем нумай, ҫамрӑк хӗрачасем ӗҫлеҫҫӗ. Ҫак букета сирӗн вырӑнла, паллӑ вырӑнта лартӑр, ҫампа савӑнтартӑр хотя бы ыран кун, ыранхи кун. Тата эпир хамӑр енчен тав сӑмахӗ ҫирӗплетрӗмӗр Деменцова Роза Трофимовнӑна. Вӑл пирӗн пенси фончӗн темисене вӑл ӗнтӗ йӗркелешсе пырать. Нумай чухне пире чӑвашла куҫарса парса сӑмахсене тарӑнрах ӑнланмалла сӑмахсемпе пулӑшса тӑрать. Ҫавӑнпа та ӑна Роза Трофимовна сире тоже сцена ҫине чӗнес килет. Тав сире тӑвӑллӑ алӑ ҫупса йышӑнатпӑр. Роза Алексеевнӑна хӑйне яланах кирлӗ информаципе тивӗҫтернӗшӗн пирӗн наци радиовӗнче яланах пенси тытӑмӗнчи улшӑнусем ҫинчен пӗлтерсех тӑнӑшӑн тав сӑмахӗ калас килет. Чӑвашла пӗлекен руководительсем халӗ сахалтарах. Вӑл вара питӗ ӑнланмалла чӗлхепе яланах радио итлекенсем патне информаци ҫитерет. Ҫавӑн пекех ӑшӑ сӑмахсем каласа саламлама пирӗн ҫак сцена ҫине Чӑваш Патшалӑх Канашӗн депутатне, Чӑваш наци конгресӗн президентне Николай Федорович Угаслова йыхравлатпӑр. Ыркаҫ пултӑр, хисеплӗ туссем, хӑнасем. Каларӗҫ ӗнтӗ, чӑнах та паян пирӗн питӗ савӑнӑҫлӑ кун. Мӗншӗн тесен пӗр кунта виҫӗ уяв. Ун пекки тата кун пек кун пур-ши, пӗлместӗп. Паллӑ, чӑнах та, чи малтан ҫак кун пирӗн патриарх, пире ҫуттара кӑлараканни Иван Яковлевич Яковлев ҫуралнӑ. Эпир унпа савӑнатпӑр, вӑл вилӗмсӗр. Халӗ те унӑн чунӗ пирӗнпе пӗрле пуль, савӑнать пуль. Иккӗмӗшӗ пирӗн паян Чӑваш чӗлхи кунӗ. Тата ҫак кун ахальтен мар пуль ӗнтӗ ҫуралнӑ Чӑваш наци радиовӗ. Тӗрӗссипе каласан, пирӗн халӑх патне, уйрӑмах ялсене пур ҫӗре те радио маларах ҫитнӗ электричествӑран. Астӑва, ну, кӑш аслӑраххисем астӑваҫҫӗ пулӗ, ялсенче малтан электричество та ҫукчӗ, радио пурччӗ. Эпир ӑна хӑлхана тӑратса итлесе лараттӑмӑрччӗ. Хӑҫан радио ирхине иртӑна ялта, хӑҫан радио калаҫма тытӑнать-ши тесе. Хисеплӗ туссем, уйрӑмах Чӑваш наци радио ӗҫченӗсем тата ҫак наци радионе пуҫтарса пуҫарса яракансене паянхи уяв ячӗпе мӗнпур чӑваш халӑхӗнчен чун-чӗререн сывлӑх, ырлӑх, телей, юрату тата ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем тума сунатӑп. Каларӑмӑр, Чӑваш наци радиовӗн тата пӗлетпӗр, мӗнле наци пулсан та радиовӗн пӗлтерӗшӗ питӗ пысӑк. Радио пире пӗлтерет, пӗрремӗшӗ мӗн пур мӗн пулса ӑҫта мӗн пулса иртет, пурин ҫине пӗлтерет. Тата хамӑр чӗлхене манма памасть, чӑвашлӑха малалла ҫӗклентерсе пыма пулӑшать. Ҫавӑншӑн тепӗр хут пысӑк тав, питӗ пысӑк ӗҫ туса пыраҫҫӗ. Суткипех 24 сехет ӗҫлет. Пире хамӑр республикӑра кӑна мар, ытти республикӑсенчен те мӗнле киленсе ларса чӑвашсем итлеҫҫӗ. Халь тата савӑнаҫҫӗ хамӑрӑн наци телевидени пуррипе. Но Чӑваш наци радиовӗ ҫултан ҫул лайӑхланса пырать. Передачисем хӑвӑрах пӗлетӗр. Пурте мухтаҫҫӗ. Мухтав сире. Сывлӑхлӑ пулӑр, Чӑваш наци радионӗнче ӗҫлекеннисем. Телейлӗ пулса ҫавӑн пек малалла та пире савӑнтармалла пултӑр, эпир итлесех тӑрар. Пирӗн пурин те сывлӑх пултӑр. Тавах. Уяв ячӗпе пирӗн тоже Чӑваш наци конгресӗнчен Регионсем хушшинчи Чӑваш наци конгресӗ общество пӗрлешӗвӗн тав сӑмахӗпе чыслатпӑр Олег Иванова, Чӑваш наци радиовӗн сасӑ режиссерӗ. Чӑваш наци радиовӗн аслӑ редакторне Рената Волковӑна ҫакӑн пекех тав сӑмахӗпе. Чӑваш наци радиовӗн аслӑ редакторне Алина Герасимовӑна. радио редакторне Алексей Александрова. Чӑваш наци радиовӗн передачине пырсассӑн шавах пире тутлӑ чейпе хӑналаса яраҫҫӗ. Вот малалла та ҫав тейсем, вӗретейсем пулсах пычӗҫ. Николай Григорьевич пачӗ тейне вӗретекеннине, аппаратне. Пиртен Чӑваш наци конгресӗнчен куркисем кӑтартма пултаратӑп. Питӗ курӑр мӗнле. Все. Малашне пӗрле пулмалла пултӑр, пӗрле савӑнмалла пултӑр. Сывӑ пултӑр чӑваш халӑхӗ, мухтав чӑваш наци радионче ӗҫлекенсене. Ҫапла пултӑр! Саламлатпӑр, тӑвӑлан алӑ ҫупатпӑр та эпир вӗсене ӑсатса яратпӑр. Мӑнех туссем пирӗн малалла савӑнмалли, курмалли, киленмелли самант ҫак сцена ҫине черетлӗ юрӑ саламӗпе. Чӑваш халӑх артисчӗ Вячеслав Христофоров тата Янра юрӑ ушкӑн кӗтсе илсемӗр. Менелӗкрен купӑспа кӗтсе илнӗ уява кӗре-кӗре юрапа саламланӑ тавана тус-тӑвана пуҫтарса туй пуҫланнӑ ял-йышпа ҫамрӑксене пир парса ташша тухнӑ купӑспа алла купӑс парӑр-ха ҫӗнӗ юра пуҫлама алла тутӑр парӑр-ха саркаланса ташлама хут купӑсне калӑр-ха юрла ташла савӑнса хут купӑсне калӑр-ха пурнӑҫ кайтӑр малалла салтакне те ыр сунса ӑсатнӑ хут купӑспа унӑн ҫепӗҫ кӗввипе сыв пулашнӑ савнипе алла купӑс парӑр-ха ҫӗнӗ юра пуҫлама алла тутӑр парӑр-ха саркаланса ташлама хут купӑсне калӑр-ха юрла ташла савӑнса хут купӑсне калӑр-ха пурнӑҫ кайтӑр малалла. Пурнӑҫра чи илемли тӑвансемпе савӑнни, пӗрне-пӗри юратни, килӗштерсе пурӑнни. Алла купӑс парӑр-ха, ҫӗнӗ юра пуҫлама, алла тутӑр парӑр-ха, саркаланса ташлама, хут купӑсне калӑр-ха, юрла ташла савӑнса, хут купӑсне калӑр-ха, пурнӑҫ кайтӑр малалла, пурнӑҫ кайтӑр малалла. Сцена ҫине Чӑваш Республикин журналистсен пӗрлӗхӗн ертӳҫин ҫумне Анатолий Порфирьевич Данилова йыхравлатпӑр. Ыркаҫ пултӑр, хисеплӗ ӗҫтешсем, чӗннӗ хӑнасем. Чӑнах та эпир пуян халӑх. Илес пулсассӑн пирӗн патшалӑх уявӗсем кӑна виҫҫӗ. Кӑрлачра эпир палӑртатпӑр Чӑваш пичечӗн кунне, патшалӑх уявӗ. Паян Чӑваш чӗлхи кунӗ, патшалӑх уявӗ. Ҫу уйӑхӗнче эпир палӑртатпӑр Республика кунне. Ҫавӑнпа та эпир мухтанма пултаратпӑр хамӑр пурлӑхпа, чӗлхепе, хамӑр патшалӑхпа та. Ҫав патшалӑх уявӗн кунӗнче паян тепӗр пысӑк юбилей вӑл наци радиовӗн вуннӑ ҫулӗ. Чӑнах та ӗнтӗ республика пурлӑхӗ, достояние республики тенӗ евӗр наци радиовӗ мана ҫавӑн пек туйӑнать. Мӗншӗн тесессӗн эпир унӑн кашни утӑмне курса тӑратпӑр. Вӑл пирӗнпе пӗрле вунӑ ҫул хушши утса тухрӗ. Астӑватӑп-ха, Николаев урамӗн тӑваттӑмӗш ҫуртӗнче пуҫланӑччӗ ӗҫе. Кайран наци конгресӗ хӑйӗн хӳттине илчӗ ӑна. Халь вара наци библиотекинче вӗсем ӑнӑҫлӑ ӗҫлесе пыраҫҫӗ. Радио ҫухалмарӗ, пӗтмерӗ, аталанса пырать. Хӑй ҫумне, хӑй йышне вӑл наци телевиденине илчӗ. Халь унта пӗрле ӗҫлеҫҫӗ вӗсем тӑван радиопа. Йыш хушӑнсах пырать. Эп ӑнланнӑ тӑрӑх, малашне вӗсем татах тепӗр ҫавӑн пек массӑллӑ информаци хатӗрӗ хӑйсем ҫине хушасшӑн пек туйӑнать. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн интернет самани ҫакӑн пек тумашкӑн ман шутпа ыйтать те. Тепӗринчен ҫакӑ савӑнтарать. Чӑваш патшалӑх университетӗнчен вӗренсе тухнӑ ҫамрӑк специалистсем кунта ӑнӑҫлӑ ӗҫлесе вӑй илеҫҫӗ, ҫунатсене сараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне журналистсен союзӗ питӗ тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет наци радиовӗпе, наци радио телерадиокомпанипе. Кунта журналистсен союзӗн членӗсем сахал мар. Унсӑр пуҫне эпир палӑртнӑ премисем, Элкер премийӗн лауреачӗсем кунта ӗҫлеҫҫӗ сахал мар. Тата тепӗр япала палӑртса хӑварасшӑн. Пирӗн республикӑри журналистика, пирӗн чӑваш журналистики хамӑра кӑна мар, хамӑр республикӑри ӑсчахсене кӑна мар, Раҫҫей шайӗнчи ӑсчахсене те, тӗнче шайӗнчи ӑсчахсене те питӗ интереслентерет юлашки вӑхӑтра уйрӑмах. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн талкӑшпе ӗҫлекен каналсем сахал мар. Вӗсен шутӗнче наци радиовӗ те. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн Хыпар хаҫат издательство ҫурчӗ питӗ аталанса пырать. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн чӑвашла тухса тӑракан район хаҫачӗсем хӑйсен сӑн-сӑпатне ҫухатмаҫҫӗ, хӑйсен шайне тытса пыраҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн аякри чӑвашсен диаспора тетпӗр ӗнтӗ. Унта пурӑнакан чӑвашсен те хаҫачӗсем те пур, радио каналӗсем те хӑш-пӗр регионсенче аталанса пыраҫҫӗ. Ун пирки паян сӑмах пулчӗ. Вот ҫак фактсем ӗнтӗ, ҫак тӗслӗхсем тӗпчевсене интереслентерни вӑл пӗлтӗрхи Мускавра, Мускав университетӗнче пулнӑ пысӑк конференцире те палӑрчӗ. Унта чӑваш журналистикине халалланӑ ятарласа секци ӗҫлерӗ, ятарласа докладсем пулчӗҫ. Ҫавӑн хыҫҫӑн акӑлчан чӗлхипе тухакан пысӑк журнал редакцийӗ, вӑл Раҫҫейрех тухать, анчах та акӑлчан чӗлхипе тухакан наука журналӗ, чӑваш журналистикине, наци журналистикине чӗпченӗ статья ыйтса пичетлесе кӑларчӗ. Вӑл статья тухрӗ, ӑнӑҫлӑ пек туйӑнчӗ. Чӑнах та ҫак фактсем кӑтартса параҫҫӗ. Пирӗн журналистика, наци журналистики ӑсчахсене интереслентернине кӑтартса параҫҫӗ пек туйӑнать мана. Эпир кӑҫал Чӑваш патшалӑх университетӗнче пысӑк грантсен проектне хутшӑннӑччӗ. Раҫҫей шайӗпе ирттернӗ проектсене унта та пирӗн ҫак чӑваш нацине, чӑваш наци журналистикине тӗпчеме палӑртнӑ проект 500 пин тенкӗ выляса илчӗ. Ҫавӑнпа та эпир шанса тӑратпӑр, ҫитес вӑхӑтра ҫак ҫӗнӗ тӗпчевсем наци радиовне те, ытти каналсене те тӗпченӗ ӗҫсем ҫуралмалла. Журналистсен союзӗ ячӗпе паян тата университет ячӗпе паян хаклав та пур, парнесем те пур. Тархасшӑн. Раҫҫей журналисчӗсен пӗрлӗхӗн Хисеп хучӗпе Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗн пуҫлӑхӗн ҫумне Александр Николаевич Магарина чысланӑ. Кӗнекере наци радиовне тӗпченӗ ӗҫсем те сахал мар. Ҫавӑн пекех аслӑ редактора Владимир Евгеньевич Егорова та чысланӑ тӑвӑллӑн алӑ ҫупса саламлатпӑр. Владимир Егоров пирӗн Елгер премин лауреачӗ. Эй, чӑвашсем, чӑвашсем, йӑла пӑснӑ халӑх мар, вӗт шухӑшлӑ халӑх мар. Аррат, амарат, ӑслӑ, тӑнлӑ хӗр ҫурат, юманрат, ҫӑкарат, вӑй-хӑватна ан ҫухат. Пӗр кӑкран, ылтӑнран хаклӑ, кала-ха, Эткер кӑларӑмсен авторӗ тата ертсе пыраканӗ Алексей Александров Элтияр. Улӑх тӑлти хушшинче ҫырла ҫеҫки илемлӗ, ҫурхи те савӑк кунсенче пирӗн уяв илемлӗ. Ырӑ каҫ пултӑр, хисеплӗ итлекенӗмӗрсем, питӗ хавас сире курма. Яланах эсир ҫеҫ мана илтетӗр пуль тенӗччӗ, анчах та паян эпӗ сирӗн сассӑрсене те илтрӗм пулмалла кӑштах. Пӗлетӗр-и, эпӗ питӗ телейлӗ ҫын. Вӑт Тӑвай районӗнче манӑн чӑн ҫемье пурӑнать. Чӑваш наци радиовӗ манӑн иккӗмӗш ҫемье. Вӑл мана чӑвашлӑх тӗнчине кӗртсе яракан ҫемье. Виҫҫӗмӗш ҫемье вара халь кулиса хыҫӗнче тӑрать. Ҫавӑнпа та эпӗ халь сирӗнпе хамӑн хам вӗренекен Шупашкарти музыка училищинчи Янтал ансамбле йыхравласшӑн. Ачасем, тархасшӑн тухӑр-ха. Янтал ансамбль, эпир питӗ чаплӑ юрӑсемпе сире саламласшӑн паян, ҫавӑнпа та кӗтсе илер тархасшӑн. Епле килтӗр тӑвансем, епле ҫитрӗр, епле килтӗр тӑвансем, епле ҫитрӗр, епле килтӗр тӑвансем, епле ҫитрӗр, епле юхан шывпала каймарӑр. Федор Павлов ячӗллӗ музыка училищинче вӗренекенсенчен йӗркеленӗ Янтал ушкӑн ертӳҫи Людмила Петухова. Чӑваш тӗрри кӗсле кӗвви, Чӑваш тӗрри кун-ҫул тӗвви. Сас хыҫҫӑн сас, йӗр хыҫҫӑн йӗр. Чӗре кӗвви тӗрре кӗрет, Тӗрре курсан юрлас килет. Ирхи кӑмӑл, шурӑмпуҫ, чӗнтӗрлӗ чаршав кӑларӑмсене хатӗрлесе ертсе пыраканни Мария Самделова. Унпа пӗрле Паха тӗрӗ фирма ҫӗленӗ, тӗрленӗ тумсене тӑхӑннӑ Чӑваш наци радион чиперккисемпе каччисем. Кӗтсе илсемӗр. Мӗн авалтан чӑваш тӗрленӗ. Ҫырма-ҫатра, вӑрман та улӑх, укӑлча. Ҫав тӗрӗпех пуль пӗтӗм пурнӑҫ тӗвӗленнӗ. Тӗрлесех тӑр пин-пин юрӑ кӗвӗленнӗ. Килнӗ ҫӗнӗ сӑвӑ, халап-юмах пурнӑҫа. Тӗрӗ чӑваш эрешӗн чи лайӑх тӗслӗхӗсенчен пӗри шутланать. Чӑваш тӗрринче юрӑ-ташӑри пекех тӑван халӑхӑн калама ҫук пуян историйӗ упранать. Чӑваш тӗрри ҫыруллӑ. Унӑн хӑйне евӗрлӗхӗ пире ытти нацисем хушшинче ҫухалса каймасӑр куҫ тулли хитрелӗхпе уйрӑлса тӑма пулӑшать. Чӑваш тумӗ хӑйне евӗрлӗ чӗрӗ пулӑм. Вӑл сӗм аваллӑх ҫуралнӑ та питӗ пӗлтерӗшлӗ ӑспурлӑх пуянлӑхӗ пулса тӑнӑ. Кӗпе тумра халӑх йӑли ҫирӗп упраннӑ. Ӑна шурӑ пиртен пӗр евӗрлӗ тенӗ пек ҫӗленӗ. Тӗрӗпе, хӑю шӑрҫапа тата шӑтӑклапа илемлетнӗ. Пуҫа хушпу тухья тӑхӑннӑ е сурпан сырнӑ. Пилӗке пиҫиххисем ҫыхнӑ, чӗр ҫитти тата сарӑпа яркӑч ҫакнӑ. Капӑрсен йышӗнче тенкӗ нухрат, тӗрлӗ шӑрҫа тӗп вырӑн йышӑннӑ. Чӑваш тӗрринче юрӑ-ташӑри пекех тӑван халӑхӑн калама ҫук пуян историйӗ упранать. Чӑваш тӗрри ҫыруллӑ. Унӑн хӑйне евӗрлӗхӗ пире ытти нацисем хушшинче ҫухалса каймасӑр куҫ тулли хитрелӗхпе уйрӑлса тӑма пулӑшать. Кӗпе тумра халӑх йӑли ҫирӗп упраннӑ. Ӑна шурӑ пиртен пӗр евӗрлӗ тенӗ пек ҫӗленӗ. Тӗрӗпе, хӑю шӑрҫапа тата шӑтӑклапа илемлетнӗ. Пуҫа хушпу тухья тӑхӑннӑ е сурпан сырнӑ. Пилӗке пиҫиххисем ҫыхнӑ, чӗр ҫитти тата сарӑпа яркӑч ҫакнӑ. Капӑрсен йышӗнче тенкӗ нухрат, тӗрлӗ шӑрҫа тӗп вырӑн йышӑннӑ. Ӗмӗрсем иртсен те чӑваш тӗррин илемлӗхӗ ҫухалмасть. Чӑваш тӗрри ҫыруллӑ теҫҫӗ, илемлӗ вӑл чунтан тусан. Чӑваш тӗрри хӑватлӑ теҫҫӗ, ытарлӑ вӑл чунпа туйсан. Чӑваш патшалӑх филармонийӗн Ҫавал ансамблӗ саламлать. Чӑнах лайӑх чӗн евен те, чӑнах лайӑх чӗн евен, лайӑх лаша пуҫӗнче те, лайӑх лаша пуҫӗнче, лайӑх лаша пуҫӗнче те, лайӑх лаша пуҫӗнче. Чӑнах лайӑх тӑвансем те, чӑнах лайӑх тӑвансем, ҫынсен тӑвансем ҫумӗнче те, ҫынсен тӑвансем ҫумӗнче, ҫынсен тӑвансем ҫумӗнче те, ҫынсен тӑвансем ҫумӗнче. Игорьките, давайките, Игорьките, давайки. Ниҫта та ҫук ҫӗр ҫырли те, ниҫта та ҫук ҫӗр ҫырли, ниҫта та ҫук ҫӗр ҫырли те, ниҫта та ҫук ҫӗр ҫырли. Йӗри-тавра пӑхсассӑн та, йӗри-тавра пӑхсассӑн, хамӑр таван пекки ҫук та, хамӑр таван пекки ҫук, хамӑр таван пекки ҫук та, хамӑр таван пекки ҫук. Йывӑҫ тӑрнех парасси те, йывӑҫ тӑрнех парасси, парассинчен анасси те, парассинчен анасси, парассинчен анасси те, парассинчен анасси. Тӑвансене курасси те, тӑвансене курасси, курассинчен каясси те, курассинчен каясси, курассинчен каясси те, курассинчен каясси. Саракаятӑн савӑнасси, саракаятӑн савӑнасси, ула-кути ҫулӗнче те, ула-кути ҫулӗнчен, ула-кути ҫулӗнче те, ула-кути ҫулӗнчен. Пирӗнех те савӑнасси те, пирӗнех те савӑнасси, тӑван патӗнчен кайиччен те, тӑван патӗнчен кайиччен, тӑван патӗнчен кайиччен те, тӑван патӗнчен кайиччен. Пирӗнех те савӑнасси те, тӑван патӗнчен кайиччен, пирӗнех те савӑнасси те, тӑван патӗнчен кайиччен. Чӑваш патшалӑх филармонийӗн Ҫавал ансамблӗ Чӗн Евен юрӑпала саламларӗ. Ырӑ тусан ырӑ сӑмах, усал тусан усал сӑмах. Ҫын асӗнче тӑрса юлать, йӗркеллӗ пурӑнас пулать. Литература вулавӗ, шӑпӑрлан, ырӑлӑх ҫӑлкуҫӗ кӑларӑмсене йӗркелесе тытса пырать. Эсир ӑна пурте лайӑх пӗлетӗр. Рената Волкова редактор. Сцена ҫине вара Чӑваш Республикинчи ҫыравҫӑсен пӗрлешӗвӗн ертӳҫине Лидия Филипповӑна чӗнетпӗр. Тӑвӑлӑн алӑ ҫупса ҫак сцена ҫине хӑварма ыйтатпӑр. Самана таппи. Паян уяв. Залра илемлӗ. Мӗн чухлӗ тус-юлташ тата. Пӑхсам, йӑл-кулӑр та шевлеллӗ, хаваслӑ. ирӗклӗ чунта. Тӑванӑм, мӗншӗн эс салхуллӑ? Иртет йӑлтах, йӑлтах иртет. Пулсам кӑна кӑштах хӑюллӑ. Умра мӗн чухлӗ ӗҫ кӗтет. Мӗн чухлӗ ӗҫ кӗтет наци радиовӗнче ӗҫлекенсене. Юратнӑ радио. Наци радиовӗнче ӗҫлекен маттур, пултаруллӑ, ҫивӗч ӗҫтешӗмсем. Чӑваш Республикинчи профессионал писательсен союзӗн пайташӗсем тата Тӑван Атӑл журнал журналӑн авторӗсемпе вулаканӗсем ячӗпе кунта та вӗсем паян чылайӑн. Сире пӗчӗк юбилей ячӗпе саламлатӑп. Пӗчӗк тетӗп, анчах та пурте ӑнланатпӑр, наци радиовӗ туса пыракан ӗҫ вӑл вышкайсӑр пысӑк. Вӑл наци радиовӗ пӗтӗм чӑваш тӗнчине пӗрлештерме пултарчӗ. Рената, эпир санпа самана таппине ертсе пыратпӑр та тӳрӗ эфир, Тюменьтен шӑнкӑравлаҫҫӗ, Оренбург, Чӗмпӗр, хамӑр республикӑри районсенчен ҫапла вӗт-ха. Ҫавӑнпа пӗтӗм тӗнче итлет наци радионе. Тав сире, ӗҫтешӗмсем, тав сана, Рената та. Уйрӑм тав сӑмахӗ. Уйрӑм тав сӑмахӗ чӑваш писателӗсемпе поэчӗсенчен. Мӗншӗн тесен кунта радио итлекенсем те ларатӑр, суйма памастӑр. Кашни кун чӑваш наци радиовӗн эфирне вӑл е ку писатель тухать, вӑл е ку поэт тухать. Ҫавӑнпа вӗсен ячӗпе те тепӗр хутчен ӑшшӑн тав тӑватӑп. Эпир вара Ренатӑсемпе малашне те хамӑрӑн самана таппи кӑларӑма тивӗҫлӗ шайра тытса пырӑпӑр-ха. Малашне те наци радиовӗ хӑюллӑн, уҫҫӑн, мӑнаҫлӑн янӑратӑр. Чӑваш наци радиовӗ пӗтӗм чӑваш тӗнчине пӗрлештертӗр. Чӑваш халӑх пуласлӑхӗшӗн малашне те тӑванӑмӑрсем эпир те, эсир те пӗрле ӗҫлер, тӑрӑшса ӗҫлер. Ну, мӗнех, Тӑван Атӑл журналӑн черетлӗ кӑларӑмӗнче тухакан сӑвӑлла фоторепортаж, ӑна эпир Светлана Азаматпа хатӗрленӗ, наци радиовӗшӗн хӑйне евӗр парне пултӑр. Тепӗр хутчен уявпа сире тавтапуҫ! Тавах ӑшӑ сӑмахсемшӗн сцена ҫине вара чӑваш халӑх артистне Августа Уляндинӑна чӗнетпӗр. Вӑл юрӑҫсенчен пӗрремӗш радиохумсем ҫине хӑйӗн юррипе тухрӗ. Паян вара сирӗн умӑрта ҫӗнӗ ушкӑнпа пӗрремӗш хут. Унпа пӗрле Савӑнӑҫ халӑх ташӑ ушкӑнӗ, ертӳҫисем Зоя Бачурина тата Роза Алилова кӗтсе илсемӗр. Шӑпчӑксем иленнӗ тирӗке ларана пулӗ тетӗп ҫӗрӗпе. Ҫакӑ туссем патне килтӗм те кӑмӑлӑма ятӑм ирӗке. Ҫакӑ туссем патне килтӗм те кӑмӑлӑма ятӑм ирӗке. Махабаратам ҫӳллӗ ту ҫине пусас марччӗ ҫӗлен пуҫ ҫине. Чӗлхе ҫӑвар хытӑ ҫемҫе мар, хӑвартӑм пуль туссен кӑмӑлне. Кӑмӑл кӑна тиеш кӑмӑл ҫук, ӑна пула инкек ҫак уҫӑ. Уҫӑмлатӑм чуна, та каяс пуль килелле, Унччен утса килнӗ йӗрӗмпе. Манӑн та каяс пуль килелле, Унччен утса килнӗ йӗрӗмпе. Чӑваш халӑх артисчӗ Августа Уляндина. Наци радио пӗтӗм чун-чӗререн, пӗтӗм кӑмӑлпа пирӗн юрӑсене тӑван халӑх патне илсе ҫитернишӗн тайма пуҫӑм сире. Тата ҫак ӗҫе парӑннӑ ҫынсем, паллах, ӗҫтешсем, чунне парса ӗҫлекен ҫынсем, сире те питӗ пысӑк тав, эсир питӗ пысӑк ӗҫ тӑватӑр. Ҫавӑнпа та ырлӑх-сывлӑх, паллах, ҫак уяв ячӗпе чӗререн. Укрывнесь! Товарищ полковник, личный состав полка по случаю принятия присяги молодым пополнением построен. Торжественно присягаю на верность своей родине, Российской Федерации. Клянусь свято соблюдать ее конституцию и законы, строго выполнять требования воинских уставов, приказы командиров и начальников. Клянусь достойно выполнять воинский долг, мужественно защищать свободу, независимость и конституционный строй Российской Федерации, народ и Отечество. Поздравляю вас с принятием присяги! В эфире передача из цикла «Присягая Родине». Передача о тех, кто свою жизнь посвятил служению отчизне. И я, ее ведущий, Родион Архипов. Присяга Родине. Росреестр разъясняет право и жизнь на страже закона, на пульте событий кӑларӑмсене калӑпласа кӑларса тӑракан Пӗтӗм Раҫҫейри Патриот России, Щит России, Созвездие мужества конкурссен лауреачӗ, аслӑ редактор Родион Архипов. На сцену приглашаем заместителя начальника Чувашского линейного отдела МВД России на транспорте, подполковника внутренней службы Олега Герасимова и руководителя Чувашской республиканской организации Общероссийской общественной организации инвалидов войны в Афганистане «Инвалиды войны» Геннадия Матвеева. Ырӑ каҫ пултӑр, хисеплӗ Чӑваш Ен наци радион ӗҫченӗсем, хисеплӗ хӑнасем. Добрый вечер, уважаемые сотрудники Национального радио, уважаемые гости. От личного состава Чувашского линейного отдела МВД России на транспорте и от себя лично поздравляю вас с десятилетним юбилеем со дня образования Национального радио Чуваши. Между нами налажено тесное взаимодействие по реализации принципа открытости и публичности в деятельности транспортной полиции. Ваши передачи позволяют своевременно доводить до слушателей актуальную информацию. Авторские программы правоохранительной направленности играют большую роль в патриотическом воспитании молодого поколения, а также в профилактике травматизма, административных правонарушений и преступности на объектах транспорта. Надеемся на дальнейшее плодотворное сотрудничество на благо нашей республики. Желаем вам и вашим близким крепкого здоровья, дальнейших творческих успехов, благополучия и процветания. Благодарственным письмом награждается старший редактор Национального радио, председатель общественного совета при Чувашском линейном отделе МВД России на транспорте Родион Архипов. Также благодарственным письмом награждается звукооформитель радиовещания Олег Иванов. Награждается звукооформитель радиовещания Дмитрий Ефремов. Ырӑ каҫ пултӑр, хисеплӗ Чӑваш наци радио ӗҫченӗсем, итлекенсем, чӗннӗ хӑнасем. Хумханусем те пур, савӑнӑҫсем те пур. Ну, савӑнӑҫсем нумайрах, мӗн тесен пирӗн тӑван Чӑваш Ен радио 10 ҫул ҫитни пирӗншӗн пысӑк хӗрӳллӗ, хӑватлӑ уяв. Ҫав 10 ҫул пирӗн куҫ умӗнче иртсе карӗ. Астӑватпӑр, ура ҫине тӑма тытӑннӑ чух маншӑн питӗ хаклӑ аса илме паян Татьяна Львовна Евдокимова, Олег Иванович Прокопьева. Пире, ветерансене, чӗнсе илчӗҫ, килӗшӳ сӑмахне ҫирӗплетчӗҫ. И вот 10 ҫул, кашни ҫул ӗҫ тапхӑрӗсене пӗрле ӗҫлетпӗр. Мӗн ӗҫлетпӗр? Ветерансен, инвалидсен ӗҫӗ-хӗлӗсене пирӗн Чӑваш наци радио питӗ ҫутатса пырать, ӑнлантарса тӗрлӗ рубрикӑсенче кӑтартса пырать. Ҫавӑнпа тав сӑмаххи пӗтӗм ӗҫченсене каласшӑн, пуҫ тайсах пӗтӗм ветерансен енчен, пӗтӗм общество организацийӗнчен тӗрӗс пулать. Сирӗн ӗҫшӗн, эсир тӑрӑшнишӗн чӑваш сӑмахне, чӑваш чӗлхине тытса пынӑшӑн, ҫамрӑксене ҫав чӑваш чӗлхине аталанса пынӑшӑн, ҫамрӑксен вӗрентсе пынӑшӑн питӗ пысӑк тав. Ну, хам енчен те организаци, общество организацийӗнчен каласшӑн ҫак рубрика илтрӗн те питӗ хӑватлӑ рубрика. Чӑваш наци радио эпир штаб пулман, пирӗнпе яланах пирӗнпе Мускавра и Сызраньте, сӑмах май каласан, ыран та икӗ автобус Чӑваш наци конгресӗ пулӑшнӑ май икӗ автобус Сызране каять. И пирӗнпе кам шутлатӑр, чӑнах ӗнтӗ Чӑваш наци радион корреспонденчӗ пырать. Ҫавӑнпа та тата тепӗр хӗрӳллӗ салам каласшӑн, уяв ячӗпе хӗрӳллӗ чун-чӗрен саламласшӑн. Ну, пӗр енчен савӑнап чӑвашла калаҫнӑшӑн, тепӗр енчен питӗ хумханатӑп, каҫарӑр. Халь ӗнтӗ ҫав уява килтӗмӗр наградӑсемпе. Малтанах эп хам вырӑсла каласан почетную грамоту вручить хочу Архипову Родиону Константиновичу, старшему редактору радиостанции АО НТРК Чувашии, Мининформполитики Чувашской Республики, за многолетнее сотрудничество и личный вклад в освещение уставной деятельности Чувашской региональной организации инвалидов войны по военно-патриотическому воспитанию подрастающего поколения, медико-социальную реабилитацию организации, культурно-массового досуга ветеранов, инвалидов боевых действий и членов их семей. Ҫавӑн пекех сцена ҫине Дмитриев Виктор Михайловича тухма сӗнетӗп. Пӗтӗм Россия шайӗнче медаль туса хунӑ «За честь и славу России» текенскер. Виктор Николаевич Дмитриев тесе каласшӑн пултӑр пулӗ эсир ҫапла-и? Дмитриев Виктор Николаевич ҫапла. Вот мана питӗ килӗшет ҫак награда. Мӗншӗн тесен Чӑваш Ен темӗскер аса илтерет. Ҫав пирӗн чӑвашсем пекех медаль. Ҫавӑнпа та Пӗтӗм Россия шайӗнчи медаль за честь, за честь и славу России награждается Дмитриев Виктор Николаевич. Тавах сире сирӗн ӑшӑ сӑмахсемшӗн, саламсемшӗн тата парнесемшӗн. Паянхи уявпа саламлама Андрей Барабанов ертсе пыракан «Служу Отечеству» ушкӑн килсе ҫитрӗ. Айтӑр алӑ ҫупса вӗсене йышӑнатпӑр. С праздником, радио Чувашии, с юбилеем вас! Ырӑ каҫ сире уяв ячӗпе. Небо над водой, над рекою белый дым. Ходят кони к водопою утром ранним. С неба звезды отражаются в воде. Да ковыль трава, ой, да вся в росе. Эх, заберу с собою Землицы гость, пусть она в чужой стране меня спасет. В Божьем храме помолюсь, зажгу свечу за Россию, за мою. Ветер вольный, спой мне песню свою, да березка белая, приласкай меня. Упаду в росу траву, да и обниму землю русскую свою, я к щеке прижму, эх, заберу с собою я землицы гость. Пусть она в чужой стране меня спасет. В Божьем храме помолюсь, зажгу свечу за Россию, за мою. Через 10 морей в старых городах, где светлей, теплей, только русскую даль, только душу и кровь не заменит ничто. Эх, заберу с собою я землицы гость, пусть она в чужой стране меня спасет. В Божьем храме помолюсь, зажгу свечу за Россию, за мою. За Россию, за мою. За Россию, за Уяв я тебе! С праздником вас! Все эти ребята участники боевых действий. Все они служили, отдавали свою дань Родине. И все они были и будут, я думаю, участниками передачи «Присягая Родине». Большое спасибо вам за то, что вы поддержали нас на этом концерте. Спасибо! Успехов! Служу России, Ушкан! Чечек суйланӑ евӗрех шыратӑп ырӑ сӑмахсем. Калатӑп кӑмӑлтан савса, илтсем ҫак салама хавхаланса. Сехет 12 шаккасан салам ҫитет кашни яла. Вӗҫет салам, ҫунат хушать, мал ӗмӗтлӗ пулма сунать. Чӗререн тухакан сӑмахсем. Юрӑ вӑчӑри, чунра юрӑ шӑрансан, янра юрӑ хит-парад, асӑмри юрӑсем, иртнисӗр пулас ҫук, чӗререн тухакан сӑмахсем кӑларӑмсен авторӗ, ертсе пыраканӗ Чӑваш наци радиовӗн музыка редакторӗ Ирина Лампасова. Чӗререн тухакан сӑмахсем кӑларӑма Мальвина Петровӑпа Катя Рыкчеева та ертсе пыраҫҫӗ. Вӗсене алӑ ҫупса сцена ҫине йыхравлатпӑр. Кӗр-кӗрлетӗр кӗреке пухӑнсан хӑна вӗрле, сирӗнпе паян пӗрле пулатӑп эпӗ. Мальвина, тӑванӑмӑрсем, уҫӑ эфирта чӗререн тухакан сӑмахсем кӑларӑм. Ҫакӑн пек кашни шӑматкун та вырсарникун эпӗ чӗререн тухакан сӑмахсем ярма пуҫлатӑп. Ытти кунсенче вара Катюша Ракчеева тата Ирина Лампасова. Ҫурхи ӑшпиллӗ сар хӗвел хӑйӗн ҫутӑ-ҫутӑ шевлисемпе хыпашлать. пирӗн тӗнчене. Кашни тусан пӗрчине, ҫулҫа та чечеке савас йӳтӗмпе. Ҫавӑн пекех Чӑваш Ен наци радиовӗ те хӑйӗн ӑшӑ-ӑшӑ хумӗсемпе кӑтӑклать чӗресене. Чӑваш кӗвви-ҫемми пе килӗшӳллӗн такмаклакан чӗресене. Тепӗр майлӑ каласан, сире хисеплӗ радио итлекенӗмӗрсем! Хальччен куҫа-куҫӑн пӑхса пӗрне-пӗри тутлӑ сӑмахсемпе сӑйламанччӗ. Паян халӗ акӑ пӑхатпӑр. Эсир хушпу ҫинчи ҫутӑ кӗмӗл тенкӗ пек ретӗн-ретӗн ларнисем пӗр ытама пухас килет сире. Тав калатпӑр чунтанах, тӑванӑмӑрсем сире. Вунӑ ҫул каялла калчаланнӑ Чӑваш Ен наци радиовӗ хунав пачӗ Чӑваш Ен наци телекуравне. Хунав пачӗ тӑван радиова. Апла пулсассӑн ӳссе пырать, кашласах тӑрать вӑрман. Савӑнар-ха, тус-тӑван! Хисеплӗ радио итлекенӗмӗрсем, пирӗн вӑрман ӳссе пырать, эсир шӑварса тӑнӑран чӗререн тухакан сӑмахсемпе тав калатпӑр сире! Филармони пуҫлӑхӗнчен Николай Казакуровран сире пурсӑра та радио итлекенсене илемлӗ юрӑ саламӗ парне пултӑр. Юрӑ саламне парнелекенӗ вара Чӑваш патшалӑх филармонийӗн ансамблӗ Сеспель ертӳҫи Ольга Прокопьева. Тем пулсан та пурнӑҫра туссем, юрату, телей, савӑнӑҫ пултӑр яланах сирӗн чунра. Пурнӑҫра. Уяв ячӗпе сире пурне те! Каҫсерен хӗвел хӗрелнине Чи малтан хӑҫан эп куртӑм-ши? Пӗрле ӳснӗ кӳршӗ хӗрӗ шутсӑр хитрине Эп ӑҫта мӗнле ӑнкартӑм-ши? Манӑн ҫӑлтӑр ав ҫӳлте тесе Халь кармашмастӑн тӳпене. Кӳршӗ хӗрӗн ытарма ҫук сассине илтсен Итлеместӗн тек шӑпчӑксене. Тем пулсан та пурнӑҫра кулянмашкӑн ан васка, Юрату пулсан чунра, эс ҫухатнӑ шанӑҫа. Тем пулсан та пурнӑҫра кулянмашкӑн ан васка, Юрату пулсан чунра, эс ҫухатнӑ шанӑҫа. Ӑмӑр кунта ҫутӑ пулнине Кӳршӗ хӗрӗнчен вӗрентӗм-ши? Юратсассӑн пурӑнӑҫ сире илемлине Мана эпӗ тин ҫеҫ пӗлтӗм-ши? Ҫамрӑк кӑмӑл пӑлханать яла. Аякри кӑвайт пек ялкӑшать. Кӳршӗ хӗрӗ шӑпӑн ҫил ҫумна килсе ларса Темшӗн-ҫке чӗрӳ сан ҫуйхашать. Тем пулсан та пурнӑҫра кулянмашкӑн ан васка, Юрату пулсан чунра, ӗҫ ҫухалнӑ шанӑҫа. Тем пулсан та пурнӑҫра кулянмашкӑн ан васка, Юрату пулсан чунра, ӗҫ ҫухатмӑн шанӑҫа. Ҫӳл тӳпе ҫынна чӗрхене, Пӗлӗтсем хупларӗҫ каҫхине. Тин кӑна сана кӗтсе хурланчӗ манӑн чун, Килтӗн те сиксе перет ман юн. Тем пулсан та пурнӑҫра кулянмашкӑн ан васка, Юрату пулсан чунра, эс ҫухатмӑн шанӑҫа. Тем пулсан та пурнӑҫра кулянмашкӑн ан васка, Юрату пулсан чунра, эс ҫухатмӑн шанӑҫа. А-а-о. юратса Ҫеҫпӗл ушкӑн. Тавтапуҫ. Ҫеҫпӗл ушкӑн тата сирӗн тӑвӑлӑн алӑ ҫупни, туссем. Туссем, тус-тӑвансем, радио итлекенсем, хисеплӗ куракансем, мӗнлерех сирӗн кӑмӑлсем? Эсир ывӑнса ҫитмерӗр-ши, киле каяс килмест-и сирӗн? Хытӑрах тата хытӑрах кӑшкӑрсан тата курас килет хаваслӑрах. Тепӗр хутчен тӑвӑлӑн ал ҫупса. Алексей. Кӑмӑлсем мӗнле? Эсӗ темӗскер хавасланса кайрӑн. Мӗне пӗлтерет-ши ку? Хавасли мӗншӗн тесен пӗлтерет пирӗн радиора, Чӑваш наци радиовинче пур тӗрлӗ ӑрури итлекенсене валли кӑларӑмсем. Эпир ҫитрӗмӗр шӑпах та ҫав интереслӗ кӑсӑклӑ кӑларӑмсем патне те, ҫамрӑксен кӑларӑмӗсем патне. Пирӗн куракансем. Пиллӗк. Тӑваттӑ. Виҫҫӗ. Иккӗ. Пӗрре. Пуҫларӑмӑр. Каҫхи микс. Ырӑ каҫ пултӑр, хисеплӗ тӑванӑмӑрсем, радио итлекенсем! Салам, туссем! Эпӗ Влад Московцев. Эпӗ Ольга Эвет. Кашни эрнекун. Шӑматкун. Тата вырсарникун. Тӳрӗ эфирта Каҫхи микс! You never feel happy. No, you won't until you try. You never feel happy. You never feel happy until you try. Never feel happy until you try. You never feel happy until you try. Never feel happy until you try. Listen. You never feel happy until you try. Never feel happy until you try. You never feel happy until you try. Never feel happy until you try. Everybody needs this. Everybody needs this happy thing. Everybody needs this. Everybody needs this happy thing. You never feel happy until you try. Never feel happy till you try. You never feel happy until you try. Never feel happy till you try. You never feel happy until you try. Never feel happy until you try. Listen. Happy thing. You never feel happy until you try. Never feel happy till you try. You never feel happy. Never, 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 never. Нота G ташӑ ушкӑнӗ. Тепӗр хут ӑшшӑн алӑ ҫупса Нота G ташӑ ушкӑнӗ. Тата пултаруллӑ ҫамрӑк ертӳҫӗсем, кӑларӑм ертӳҫисем пулчӗҫ Влад Московцев тата Ольга Тарасова. Мӗнех, малалла, туссем. Эс ҫупӑрла мана тӑван ҫӗршывӑм, вӑй кӗртекен таса сывлӑшупа. Эс шӑнӑрла мана тӑван ҫӗршывӑм, тӗрек паран хастар хӑватупа. Тӗплӗ калаҫу, Атӑлҫи ахахӗ, тӑван ӑс-хакӑл наследие, чӗрӗлӗх ҫути, символ веры, Чӑваш Ен, ҫулсем тата ҫынсем, вӑрҫӑ ахрӑмӗ, ҫар мухтавӗ халӑх чысӗ, чӑвашсен авалхи историйӗ, пачӑшкӑ сӑмахӗ кӑларӑмсен авторӗ, йӗркелӳҫи, Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Ҫемен Элкер, Нестер Янкас премийӗсен лауреачӗ, Роза Деменцова. Унпа пӗрле Преосвященный Игнатий Сӗнтӗрвӑрри епископӗ, Шупашкар епархийӗн викарийӗ. Вӗсемпе пӗрле Генрих Васильев Чӑваш Республикинчи вӑрҫӑ, ӗҫ, хӗҫпӑшаллӑ ҫарсен тата правӑна сыхлас ӗҫ ветеранӗсен обществӑлла организацийӗн ертӳҫи, Чӑваш наци радиовӗн радио хумӗсем ҫинче тухса тӑракан Ҫар мухтавӗ халӑх чапӗ ярӑмӑн соавторӗ. Чӑваш Ен. Ҫулсем тата ҫынсем. Ырӑ каҫ пултӑр пурсӑра та, хаклӑ юлташсем. Пурсӑра та уйрӑмах Чӑваш наци радион ӗҫченӗсене, унтан тата унӑн тусӗсене, радио итлекенсене пурсӑра та чун-чӗререн саламлатӑп ҫакӑ вунӑ ҫулхи уяв ячӗпе. Тата вунӑ ҫул кӑна мар, тата питӗ нумай ҫул пурӑнмалла пултӑр Чӑваш наци радиовӗн. Халӑха сирӗн ырӑ хыпар тата чуна усӑллӑ сӑмах анчах каламалла пултӑр. Ну, салам сӑмахӗсене каланисӗр пуҫне тата манӑн питӗ яваплӑ ӗҫ пур. Турӑ сӑмахне халӑх патне ҫитерес тесе нумай ҫул хушши, вунӑ ҫула яхӑн ырми-канми тӑрӑшакан, таса чунпа ӗҫлекен Роза Деменцовӑна Чӑваш митрополийӗн пуҫлӑхӗ Шупашкарта та чӑваш митрополичӗ Варнава хӑйӗн архиерей грамотипе хисеплес терӗ. Вот ҫав ӗҫе тума тухса тӑнӑ-ха ӗнтӗ чи малтан. Архиерейская грамота дана Розе Трофимовне Деменцовой, старшему редактору национальной телерадиокомпании Чувашии, благословение за усердные труды во славу Святой Церкви, митрополит Чебоксарский и Чувашский, Варнава, 25 числа апреля месяца 2019 года. Унтан тата хисеплӗ ҫыннӑмӑр Роза Трофимовна эсир пӗлетӗн Турра ӗненекен халӑх Иисус Христоса чӑнах та тӗнчене ҫӑлма килнӗ Турӑ ывӑлӗ тесе ӗненекен халӑх пирӗн Чӑваш Республикинче пурӑнакансенчен тӑхӑрвунӑ тӑхӑрӑн пилӗк проценчӗ таранах православи тӗнӗпе пурӑнать. Ҫав халӑх сире юратнине эпӗ каламасрах пӗлетӗр ӗнтӗ эсир. Ну, ҫавна ҫирӗплетсе тата ҫак чечеке сире пама мана ҫавӑн пек тепӗр яваплӑ ӗҫ хушнӑччӗ. Вот. Роза Деменцова кӑларӑмӗсене, чиркӳпе тӗнпе ҫыхӑннӑ кӑларӑмӗсене пирӗн халӑх ура ҫинче итлет. Ларса итлеме ҫылӑх тесе шӑнкӑравласа пӗлтернӗччӗ. Астӑватӑр пуль, Роза Трофимовна. Вот, сире ырлӑх-сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул пултӑр. Яланах чунпа та, ӳтпе те таса пулӑр. Ҫакӑ вӑл ман шутпа, тенисӗр те килӗшетӗр пуль чунпа та ӳтпе таса пулни вӑл ҫӗр ҫинчи чи хаклӑ пуянлӑх. Нимӗнпе танлаштарма ҫук пуянлӑх, Роза Трофимовна. Тавтапуҫ сире. Ӳлӗмрен те пӗрле пуласса шанатӑп ӗнтӗ. Чӑваш митрополийӗн священникӗсене пирӗнпе пӗрле тачӑ ҫыхӑнса ӗҫленӗшӗн тав сӑмахӗ калатпӑр. Яланах пӗрле кӑларӑмсем хатӗрлесчӗ. Сире кӗтеҫҫӗ яланах. Ыркаҫ пултӑр паянхи пысӑк уява килнӗ ҫынсем пурте. Эп ҫавне каласшӑн, паянхи кун Чӑваш наци радионе республикӑра пурте пӗлеҫ. Республикӑра ҫеҫ те мар, ытти ҫӗрте те пӗлеҫ. Мӗншӗн, мӗншӗн тесессӗн, вот уйрӑмах ӗнтӗ ватӑсем валли питӗ кирлӗ, питӗ ӑнлантарса паракан тӗрлӗрен темӑсемпе калаҫу пырать. Вот кунта каларӑмӑр саккунсем мӗнле мӗн тунине. Ну ман те паян тата ҫавне каласа хӑварас килет. Вот уйрӑмах пӗлтӗр ӗнтӗ пуҫларӑм эпир тепӗр Роза Деменцова тӑрӑшнипе, пуҫарӑвӗпе проект «Ҫар мухтавӗ, халӑх чапӗ». Он ҫинче сӑмах пырать вӑрҫӑ кунӗсем пирки. Итлеҫҫӗ, кайран вара ашшӗсем, амӑшсем, аслашсем, амӑшсем пирки шӑнкӑравлаҫҫӗ, пӗлтереҫҫӗ. Вот ҫав вӑл питӗ кирлӗ, питӗ кирлӗ передача ман шутпа. Ну, каларӑмӑр, чӑваш радио вӑл пӗтӗм енне ҫутатса парать. Ҫавӑнпа ман ӗнтӗ ҫак пирӗн хамӑрӑн республикӑри ӗҫ, вӑрҫӑ ӗҫ тата хӗҫ-пӑшал право енне пӗрлештерекен ветерансен енчипе Чӑваш наци радионе хисеп хутне парасшӑн. Вырӑсла вуласа парап. За активное содействие работе ветеранских организаций, участие в военно-патриотическом воспитании подрастающего поколения. Тавтапуҫ сире. Малла та ӑнса пыччӑр сирӗн. Тата ӗнтӗ, юлташсем, эпир каларӑмӑр, ҫак проекта Ҫар мухтавӗ халӑх чапӗ проектне ертсе пырать пирӗн Деменцова Роза Трофимовна. Ҫавӑнпа эпир уна Раҫҫей шайӗнчи хисеп медальпе чысласшӑн паянхи кун, чыслатпӑр. Тӑвӑллӑ тӑвӑла алӑ ҫупса тав тӑватпӑр. Матур! Сӑнӳкерчӗк. Тавах сире сирӗн ӑшӑ сӑмахсемшӗн, парнесемшӗн тав тӑватпӑр. Юрламашкӑн сассӑм пур, юррӑм пур, ташламашкӑн сӑввӑм пур, кӗввӗм пур, ҫут тӗнчене чипер пурӑнма хаклӑ атте, анне пур. Юрӑ саламӗпе ҫак сцена ҫине тухать Светлана Асамат. Тӑван лайӑх, сӑвви те, кӗвви те Светлана Асаматӑн. Ҫӑлкуҫ тӑрӑшӗве тарӑн, ҫӑла сурма юрамасть. Тӑван лайӑх, тӑван лайӑх, тӑвана сутма юрамасть. Тӑван лайӑх, тӑван лайӑх, тӑвана сутма юрамасть. Алла тытнӑ алтӑра та ҫапса ватма юрамасть. Тӑван лайӑх, тӑван лайӑх, тӑвана пӑрахма юрамасть. Тӑван лайӑх, тӑван лайӑх, тӑвана пӑрахма юрамасть. Ой, яра-яй, ой, яра-яй, ой, яра-яй, ой-яй-яй-яй. Ой, яра-яй, ой, яра-яй, ой, яра-яй, ой-яй-яй-яй. Кӗрекене ларсассӑн та кӑмӑл шукӑль пултари. Пӗрне пӗри хисеп туса шӑкӑлтатса ларари. Пӗрне пӗри хисеп туса шӑкӑлтатса ларари. Утсем юртса иртеҫҫӗ те тусанӗсем вӗҫеҫҫӗ. Юрла, юрла калаҫнисем калча пулса ӳсеҫҫӗ. Юрла, юрла калаҫнисем калча пулса ӳсеҫҫӗ. Ой, ярай-яй, ой, ярай-яй, ой, ярай-яй, ой-ой-ой-ой. Ой, ярай-яй, ой, ярай-яй, ой, ярай-яй, ой-ой-ой-ой. Кунталла та, кунталла та, утмалла та, чупмалла. Тӑванӑсем пире пӑрахсан та кам куҫӗнчен пӑхмалла. Тӑванӑсем пире пӑрахсан та кам куҫӗнчен пӑхмалла. Авӑтан автать шӑпчӑк юрлать, тулӑ ҫуталнӑ вӑхӑтра. Йӑпӑртатса куҫҫуль юхать пӗччен ларнӑ вӑхӑтра. Йӑпӑртатса куҫҫуль юхать пӗччен ларнӑ вӑхӑтра. Ой, ярай-яй, ой, ярай-яй, ой, ярай-яй, ой-ой-ой-ой. Тӑван лайӑх, тӑван лайӑх, тӑвана сутма юрамасть. Тӑван лайӑх, тӑван лайӑх, тӑвана пӑрахма юрамасть. Тӑвӑллӑн алӑ ҫупса тав тӑватпӑр Светлана Асамат. Сире, пире пурсӑмӑра та уяв ячӗпе саламласа илемлӗ юрӑ парнелет Чӑваш Республикин культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Фарида. Ырӑ каҫ пултӑр сире, туссем, пурне те уяв ячӗпе чунтан саламлатӑп сире. Ытарайми эсир пурте паян. Парсамӑр ирӗк юрӑ пуҫлама. Хисеплесе сире чунтан вартан. Ҫӗре ҫити таятӑп пуҫӑма. Саркайӑксем вӑрман уҫланкинче хӑҫан ҫепӗҫ юрӑ шӑратман. Эпир те тус тӑван кӗрекинче пӗрле халь савӑнар-и кӑмӑлтан. Ӑшпиллӗхпе илемлӗ ҫут тӗнче. Эппин пӗрне-пӗри телей сунар. Хӗвеллӗ ҫӳл тӳпемӗр айӗнче пӗр йӑвари пек лайӑх пурӑнар. Саркайӑксем вӑрман уҫланкинче хӑҫан ҫепӗҫ юрӑ шӑратман. Эпир те тус тӑван кӗрекинче пӗрле халь савӑнар-и кӑмӑлтан. Саркайӑксем вӑрман уҫланкинче хӑҫан ҫепӗҫ юрӑ шӑратман. Эпир те тус тӑван кӗрекинче пӗрле халь савӑнар-и кӑмӑлтан. Ҫӳлтен ҫӳле ҫӗклер ҫӗршыв ятне. Вӑл пирӗншӗн тӑван килпе танах. Ыр тӗслӗх кӑтартса ыттисене пӗр сумлӑ ӗҫ тӑвар кашни кунах. Саркайӑксем вӑрман уҫланкинче хӑҫан ҫепӗҫ юрӑ шӑратман. Эпир те тус тӑван кӗрекинче пӗрле халь савӑнар-и кӑмӑлтан. Саркайӑксем вӑрман уҫланкинче хӑҫан ҫепӗҫ юрӑ шӑратман. Эпир те тус тӑван кӗрекинче пӗрле халь савӑнар-и Халӗ мӗнех, Ирина, малалла уттаратпӑр радио эфирӗ тӑрӑх. Ялтан яла. Иксӗлми ҫӑлкуҫсем фольклор ушкӑнӗсен регионсем хушшинчи радиоконкурсне шутласа кӑлараканӗ. Ӑна йӗркелесе пыраканӗ Вӑрман кӗвви, Сирӗн сад пахча, Пурнӑҫ ҫынни, Астӑвӑм, Хурал пӳрчӗ кӑларӑмсен авторӗ, Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, журналистсен пӗрлешӗвӗн Леонид Ильин, Ҫемен Элкер ячӗллӗ премисен лауреачӗ, Раҫҫей ял хуҫалӑх министерствин «Моя земля» конкурсӑн лауреачӗ Владимир Егоров. Унпа пӗрлех питех те чӑваш Манӑн килес Эпӗ хаку Владимир Егоров. Ялтан яла кӑларӑмпа ҫитрӗм сирӗн пата. Сывлӑх сунатӑп пурсӑра та хисеплӗ ял ӗҫченӗсем, радио итлекенсем. Унпа пӗрлех питех те Чӑваш наци радионе итлеме юратакансене Чӑваш тата Тутар Республикин Хӗрлӗ Чутай район администрацийӗн пуҫлӑхне Александра Башкирова, ҫавӑн пекех Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченне, Хӗрлӗ Чутай район администрацийӗн культура пайӗн ертӳҫине Александр Самсонова тата пултаруллӑ ӗҫӗпе хамӑр республикӑра кӑна мар палӑрнӑ Куславкка тӑрӑхӗнчи фермера Василий Семенова чӗнетпӗр. Ӗлӗкрех эп ҫамрӑкчӗ те 20 ҫул, 27 ҫул радиора ӗҫлеп те чи малтан кӑларатчӗ, халь чи кайран кӑларатчӗ. Ну, эсир ӗнтӗ, паллах, пирӗн Чӑваш наци радио вӑл кунӗн-ҫӗрӗн ӗҫлет. Килте унта сӳнтерсе хума пултаратӑр. Паян май ҫук, ҫапла вӗт. Чӑтмалла, лармалла, кӗтмелле. Ну, чӑтӑр, мӗнле пулсан та ывӑнтӑр пуль. Ҫапла-и? Ну, вӗҫленсе пырать. Вот ялтан яла кӑларӑмпа эп таҫта та ҫитрӗм ӗнтӗ. 27 ҫул хушшинче мӗн чухлӗ районти паянхи вӑхӑтпала иртнӗ вӑхӑтӑн саманчӗсене сирӗн пата радиотлекенсем патне ҫитеретӗп. Арканнӑ самант пирӗн тӑван пысӑк ҫӗршыв. Ун хыҫҫӑн агро холдингсем ҫӗкленме тытӑнни, фермерсем тата ыттисем районсенчи ял хуҫалӑх ӗҫӗсем ҫӗкленсе пынине эпӗ радиопа сирӗн патна ҫитеретӗп. Вот ҫавна май паян шӑпах ялтан килнӗ чӑн-чӑн ҫирӗп арҫынсем Хӗрлӗ Чутай район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Башкиров юлташ вӑл чӑннипех те колхоз ял хуҫалӑх ертӳҫи те пулса ӗҫленӗ предприяти ертӳҫи. Ҫапла-и? Ырӑ каҫ пултӑр, хисеплӗ Чӑваш наци радионче ӗҫлекен ӗҫченсем. Ырӑ каҫ пултӑр, хисеплӗ радио итлекен юлташсем. Ну, Владимир Евгеньевич каларӗ ӗнтӗ, пурнӑҫ иртнӗ ҫемӗн таҫта та ҫитмелле пулнӑ. Ҫавӑнпа та сире пурне те ҫак уяв ячӗпе саламлатӑп. Ҫирӗп сывлӑх, телей, ҫак творчествӑллӑ ӗҫре тата пысӑк ӳсӗмсем туса пыма сӗнетӗп. Каласшӑн ӗнтӗ, чӑнах та ӗнтӗ, ҫак вунӑ ҫул каялла Чӑваш наци радио ӗҫлеме пуҫласассӑн пирӗн, мӗнле калас, пирӗн районпа кӑштах пӗр ҫитменлӗх пулса тухрӗ. Пурте республикӑра Чӑваш наци радионе итлеҫҫӗ, анчах хӗрлӗ чутайсем Ҫак чӑваш сӑмахне, чӑваш юрри-ташшине радиопа итлеме эпир итлесе ҫитереймерӗмӗр. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн район ҫинче вӑл хум ҫирӗппӗнех янрамарӗ. Ҫавӑнпа та ҫавна пула ҫак ӗҫе йӗркелес тесе пирӗн район администрацийӗ Чӑваш наци радион ӗҫченӗсемпе пӗрле 3 ҫул каялла пысӑк ӗҫ туса ҫӗрулттӑ та ҫиччӗ FM хум ҫинче чӑваш чӗлхи, чӑваш сӑвви юррисем пирӗн Хӗрлӗ Чутай ҫыннисем патне те ҫитрӗ. Ҫавӑнпа та сире питӗ пысӑк тав сӑмахӗ каласшӑн. Ҫак ӗҫе вырӑна хурса Хӗрлӗ Чутай радио итлекенӗсенчен сире пурне те саламласа Тав ҫырӑвӗ сире парасшӑн. Ҫавӑн пекех ӑшӑ сӑмахсен пуххине паратӑп. Сире пурне те уяв ячӗпе. Тавтапуҫ. Тавтапуҫ. Тутлӑ парнин те ку питӗ ҫемҫе кукӑль. Вот Куславкка тӑрӑхӗнчен питӗ республикӑра кӑна мар, ытти регионсенче те палӑрнӑ купӑста туса илекен тата ытти пахча ҫимӗҫе туса илекен фермер Василий Николаевич Семенов. Паянхи куна хӗрсе ака пырать пулсассӑн та ҫак уява килмесӗр чӑтаймарӑм. Паян тӑван атте-аннен чӗлхин ҫуралнӑ кунӗ. Паян тӑван чӗлхене упраса тӑракансен юбилей кунӗ. Ҫавӑнпа килес терӗм. Чӑваш ялӗсем пурӑнсассӑн пирӗн чӑваш чӗлхи пурӑнать. Чӑвашсем, эсир мӗнле ӗҫлетӗр? Эсир мӗнле пурӑнатӑр? Юрлатӑр, ташлатӑр тесе посолка ҫӳрекенскер пирӗн ырми-канми Владимир Евгеньевич. Вӑл чӑнах та ялтан яла, кунтан кун пирӗн патне ҫӳрет, калаҫать, ыттисем пирки калать. Эпир радиона итлетпӗр. Юлташсем часто звонить тӑваҫҫӗ. Илтрӗмӗр теҫ, пӗлтӗмӗр теҫҫӗ. Тавах сире питӗ пысӑк. Радиора, сирӗн радионта ӗҫлекен нумай мар пулсан та, хӑнасем нумай. Чӑваш йӑлине йӗркелесе пыма хӑнасене тараватнӑ кӗтсе мен сире Энӗш Ефимовичпе кружкӑсем кашнине хӑвӑра ӑш хыпсассӑн та ӗҫмеллех пултӑр. Нумай-нумай ҫул пурӑнӑр. Чӑваш радио тата ҫул пурӑнтӑр. Питӗ пысӑк тав парнесемшӗн, ӑшӑ сӑмахсемшӗн. Тавтапуҫ. Тавтапуҫ сире. Чӑваш вӑл капӑр тумлӑ халӑх, чӑваш вӑл кӗмӗл тумлӑ халӑх. Кӗмӗл ҫи-пуҫӗ чӑнкӑр-чӑнкӑр, сӑви юрийӗ шӑнкӑр-шӑнкӑр. Паянхи уявра эпир Паха тӗрӗ фирмӑна та тав сӑмахӗ каласшӑн. Эсир куртӑр ӗнтӗ чӑваш тумне кӑтартрӗҫ наци радиовӗн ӗҫченӗсем. Сире килӗшрӗ, юлташсем? Тавах паха терӗ фирмӑна, унӑн ертӳҫине Посынкина Наталья Ивановнӑна. Халӗ вара сцена ҫинче чӑваш халӑх артистки Людмила Семенова тата Александр Сорокин. Хапӑл тусамӑр! Пӗрле пулӑшусем пирӗнпе! Тайӑнам, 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 эп ҫумна ачашӑн. Тайӑнам, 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 ан васка тархасшӑн. Ҫӗнӗ ир пуҫланчӗ, ҫут тӗнче вӑранчӗ, тутлӑ ыйхӑран. Сар хӗвел ҫӗкленчӗ, саламне вӗҫтерчӗ ӑшӑ кӑмӑлтан. Хирӗҫ йӑл култӑм, кантӑка яр уҫрӑм икӗ еннелле. Ҫунатланчӗ чунӑм, юхрӗ ҫепӗҫ юррӑм, мӑшӑрӑм итле. Эс мана савса, куҫӑмран тинкер, пӗр-пӗрне шанса ӗмӗте йӗрлер. Самани анчах татӑрччӗ чипер яланах. Тайӑнам, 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 эп ҫумна ачашӑн. Тайӑнам, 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 юратса кӑна. Каласам, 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 эп телей саншӑн. Каласам, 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 Эх, тусӑмӑрсем, чӑваш юррине юратмасан, чӑваш чӗлхипе калаҫмасан, чӑваш ташшине ташламасан, чӑваш наци радионе итлемесен пурнӑҫ пулмаҫех пуль тетӗп. Пире тата мӗн кирлӗ-ши пурнӑҫра, туссем? Пирӗнпе пӗрле пулӑр. Тепӗр юрӑ парне сире. Кайрӑмӑр-и? Эй, вӑран чӑваш! Александр Сорокин! Опа! Пин шухӑш пирӗн пуҫра, ӗҫ татӑлмасть аллӑмра. Ирӗҫе кӳлӗнмелле те каҫчен тарта лармалла. Эх, самани, самани, ӑҫта кайрӗ ӗлӗкхи? Асаттепе асаннесем ӗҫлесе те юрлани. Асаттепе асаннесем ӗҫлесе те юрлани. Эх, вӑран чӑваш ҫынни, янӑрать купӑс сасси. Чӑвашла юрӑ янрать, чун чӑваш ташши ыйтать. Вӗҫтер юрӑ инҫете, купӑс сассипе пӗрле. Вӑйӑш купӑс каласан, япӑххи тухать чунран. Веҫӗн кайӑк тӑрӑшса ҫавӑрать хӑйне йӑва. Чуна тивекен сассипе вӑл ӗҫлет юрла-юрла. Юрӑ ӗҫре пулӑшать, юрӑ ӗҫре вӑй парать. Юрлӑр пурнӑҫа савса та юрӑ хавхалантарать. Юрлӑр пурнӑҫа савса та юрӑ хавхалантарать. Эх, вӑран чӑваш ҫынни, янӑрать купӑс сасси. Чӑвашла юрӑ янӑрать, чун чӑваш ташши ыйтать. Вӗҫтер юрӑ инҫете, купӑс сассипе пӗрле. Вӑйӑш купӑс каласан, япӑххи тухать чунран. Сӑпкаранах юрӑпа ҫитӗнет пӗр чӑвашра. Анне ҫепӗҫ сассипеле ҫывӑрттарни асӑмра. Ӗнтӗ иртрӗҫ ҫулӗсем, эпир пичче аппасем. Йӑли-йӗркине упрасчӗ чун юратнӑ ентешсем. Йӑли-йӗркине упрасчӗ чун юратнӑ ентешсем. Эх, вӑран чӑваш ҫынни, янӑрать купӑс сасси. Чӑвашла юрӑ янӑрать, чун чӑваш ташши ыйтать. Вӗҫтер юрӑ инҫете, купӑс сассипе пӗрле. Вӑйӑш купӑс каласан, япӑххи тухать чунран. Эх, вӑран чӑваш ҫынни, янӑрать купӑс сасси. Чӑвашла юрӑ янӑрать, чун чӑваш ташши ыйтать. Вӗҫтер юрӑ инҫете, купӑс сассипе пӗрле. Вӑйӑш купӑс каласан, япӑххи тухать чунран. Вот ҫапла. Тав, тав, пуҫ. Уяв ячӗпе сире, эпир те сире питӗ юрататпӑр. Яланах итлер Чӑваш наци радионе. Сире пурсӑра та уявпа саламлать ҫамрӑк юрӑҫ Денис Антипов. Шӑпчӑк кайӑк юрланӑ чух ҫӗмӗрт ҫеҫке ҫурнӑччӗ. Савнӑ туспа паллашнӑ чух ҫутӑ уйӑх тулнӑччӗ. Савнӑ туспа паллашнӑ чух ҫутӑ уйӑх тулнӑччӗ. Эх, савниҫем, хура куҫӑм, мӗншӗн ҫапла пулчӗ-ши? Юрату тивертни ҫулӑм, мӗншӗн хӑвӑрт сӳнчӗ-ши? Эх, савниҫем, хура куҫӑм, мӗншӗн ҫапла пулчӗ-ши? Юрату тивертни ҫулӑм, мӗншӗн хӑвӑрт сӳнчӗ-ши? Ҫиме каҫӗ тӑм ӳкнипе Ҫемӗрт ҫеҫки тӑкӑнчӗ. Ҫичӗ ютран тем илтнипе савнӑ тусӑм уйрӑлчӗ. Ҫичӗ ютран тем илтнипе савнӑ тусӑм уйрӑлчӗ. Эх, савниҫӗм, хура куҫӑм, мӗншӗн ҫапла пулчӗ-ши? Юрату тивертнӗ ҫулӑм, мӗншӗн хӑвӑрт сӳнчӗ-ши? Эх, савниҫӗм, хура куҫӑм, мӗншӗн ҫапла пулчӗ-ши? Юрату тивертнӗ ҫулӑм, мӗншӗн хӑвӑрт сӳнчӗ-ши? Эх-ха! Шӑпчӑк кайӑк ҫимек хыҫҫӑн юрлама та чарӑнчӗ. Савни манран уйрӑлсассӑн ҫичӗ ют пуль савӑнчӗ. Савни манран уйрӑлсассӑн ҫичӗ ют пуль савӑнчӗ. Эх, савниҫӗм, хура куҫӑм, мӗншӗн ҫапла пулчӗ-ши? Юрату тивертнӗ ҫулӑм, мӗншӗн хӑвӑрт сӳнчӗ-ши? Эх, савниҫӗм, хура куҫӑм, мӗншӗн ҫапла пулчӗ-ши? Юрату тивертнӗ ҫулӑм, мӗншӗн хӑвӑрт сӳнчӗ-ши? Эх, савниҫӗм, хура куҫӑм, мӗншӗн ҫапла пулчӗ-ши? Юрату тивертнӗ ҫулӑм, мӗншӗн хӑвӑрт сӳнчӗ-ши? Эх, савниҫӗм, хура куҫӑм, мӗншӗн ҫапла пулчӗ-ши? Юрату тивертнӗ ҫулӑм, мӗншӗн хӑвӑрт сӳнчӗ-ши? Юрату тивертнӗ ҫулӑм, мӗншӗн хӑвӑрт сӳнчӗ-ши? Эх-ха! Хисеплӗ наци радио сире ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлатпӑр. Ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ кӑларӑмсем кӑларӑр. Тавтапуҫ сире! Уяв ячӗпе саламлама васкать Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Александр Васильев. Пригласить Чӑваш халӑхӗшӗн наци радиовӗ чӑннипех те туслӑх кӗперӗ пулса тӑчӗ. Саламлатпӑр. Сирӗн кӑмӑлра кура тӳрӗ эфирсенче халӑх та ирӗккӗн мӑнаҫлӑн калаҫма пуҫларӗҫ. Ку чӑнах та савӑнтарать. Мухтанатпӑр. Ӑнӑҫу кӑна сире яланах. Тӑвӑртатса тӑрать турӑ лаши, тӑвӑртатса тӑрать турӑ лаши, ай-яй-яй. Малатан мала каяшӑн, ай-яй-яй каяшӑн. Тӑвӑртатса тӑраҫ тӑванӑсем, тӑвӑртатса тӑраҫ тӑванӑсем, ай-яй-яй тӑвансем. Ӗмӗр пӗрле пурӑнасшӑн, ай-яй-яй. Ӗмӗрех пӗрле пулар, тӑвансем. Чӑвашсем пулса пурӑнар. Тавах. Хисеплӗ кураканӑмӑрсем, паянхи уява инҫетрен аякран Тутарстан тӑрӑхӗнчен килсе ҫитрӗ пултаруллӑ юрӑҫ Вера Кожеманова. Кӗтсе илсемӗр, хапӑл тусамӑр! Ырӑ каҫ, хисеплӗ куракансем! Юратнӑ Чӑваш Ен наци радиовӗ сире саламлатӑп ҫакӑн пек уяв ячӗпе. Эпӗ пӗлетӗп, ку радиора питӗ хастар, вӗри чунлӑ ҫынсем ӗҫлеҫҫӗ. Ахальтен каламастӑп, эпӗ курнӑ, туйнӑ, пӗлетӗп ку япалана. Халӗ эпир сире Димӑпа пирӗн этно-джаз проектӑн композицисене шӑрантарса парӑпӑр. Тархасшӑн, тарӑн вар. Пуҫтартӑмри тантӑшсем. Сӗтсе ларнӑ хайма пек, сӗтсе ларнӑ хайма пек. Саланат при тантӑшсем те, саланат при тантӑшсем. Пӗр йӑвари кайӑк пек, пӗр йӑвари кайӑк пек. Тарӑн варта хур пусрам та, тарӑн варта хур пусрам. Вара тесе ан калӑр, вара тесе ан калӑр. Сӑв пуҫласа каларам та, сӑв пуҫласа каларам. Шухӑ тесе ан калӑр, шухӑ тесе ан калӑр. Тарӑн варта, тарӑн варта, тарӑн варта. Дуба-дуба-дуба-дуа-уа, дуба-дуба-дуба-дуа-уа. Дуа-пам-ду-ду-ду, дуа-пам-ду-ду-ду, дуба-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 дуа. Кук авдать, кук авдать, и кук авдать, кук авдать. Казанскинче чаранать, казанскинче чаранать. Пирӗн сӑвӑ каласси те, пирӗн сӑвӑ каласси. Петровкара чаранать, Петровкара чаранать. Вера Кожеманова. Тутарстан Республикинчен ҫитрӗ. Пысӑк тав. Чӑн тӳпере ҫич ҫӑлтӑр. Чӑн тӳпере ҫич ҫӑлтӑр, чӑн тӳпере ҫич ҫӑлтӑр, ҫиччӗшӗ те ҫут ҫӑлтӑр. Ҫиччӗшӗ те ҫут ҫӑлтӑр. Пирӗн туссем тантӑшсем, пирӗн туссем тантӑшсем чечекрен те хитререх. Чечекрен те хитререх. Уҫланкӑри улӑхра, уҫланкӑри улӑхра 70 тӗрлӗ сар чечек. Тӗрлӗ сар чечек. Пирӗн туссем, тантӑшсем, пирӗн туссем, тантӑшсем чечекрен те хитререх. Чечекрен те хитререх. Вера Кожеманова, Хусан хули. Ҫак самантра вара Красноармейски тӑрӑхӗнчен килсе ҫитнӗ Трак ен халӑх фольклор ушкӑнне хапӑлтасамӑр. Ертӳҫи Николай Никоноров. Hey! Шупашкар районӗнчи Тӑрӑн Ен ансамблӗ пулчӗ. Шупашкар районӗнчи Тӑрӑн Ен фольклор ансамблӗ сире саламлать. Хапӑл туса кӗтсе илсемӗр. Шупашкар районӗсене тӑвӑл алӑ ҫупса тав тӑватпӑр. Сире паянхи уявпа саламлать Уяв халӑх фольклор ушкӑнӗ ертӳҫи Зинаида Котлова. Епле килтӗр тӑвансем, епле килетчӗ пирӗнпе, ай савӑнма. Кам килетчӗ пирӗнпе, ай савӑнма. Эй, тӑвансем, сире курсан чунӑм савӑнать. Кам ӗҫетчӗ пыллана, ай сӑрине. Кам ӗҫетчӗ пыллана, ай сӑрине. Эй, тӑвансем, сире курсан чунӑм савӑнать. Кам юрлатчӗ кӗреке, ай юррине. Кам юрлатчӗ кӗреке, ай юррине. Эй, тӑвансем, сире курсан чунӑм савӑнать. Эй, тӑвансем, сире курсан чунӑм савӑнать. Уяв халӑх фольклор ушкӑнӗ ертӳҫи Раҫҫей Федерацийӗн культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Зинаида Козлова. Хисеплӗ кураканӑмӑрсем, хисеплӗ радио итлекенсем, радио талӑкӗпех калаҫать. Эпир те сирӗнпе пӗрле паян талӑкӗпех пулма хавас пулӑттӑмӑр. Анчах та эпир сирӗнпе сыв пулашмастпӑр. Самантранах Чӑваш наци радиовӗн хумӗсем ҫинче тӗл пулӑпӑрах. Сирӗн ӑшӑ кӑмӑлӑр пире малашне те хастар ӗҫлеме вӑй-хӑват парӗ. Яланах пӗрле пӗр хум ҫинче пулар. Паянхи уяв каҫӗн сценари авторӗсем Чӑваш Республикин искусствӑсен тава тивӗҫлӗ деятелӗ Светлана Асамат тата Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Владимир Егоров. Уяв каҫӗн режиссерӗ Владимир Егоров. Паянхи уява Ольга Тарасовӑпа Леонид Антонов тата Ирина Лампасовӑпа Алексей Иванов ертсе пычӗҫ. Чӑваш наци радиовӗн хумӗсем ҫинче тӗл пуличчен!